Иван Данилов Уйгулаана Былыргылыы туруорбах гынан баран аныгылыы киэҥ түннүктээх үрдүк өһүлээх механизированнай хотон быйыл олус ньидьирээтэ. Ынах иигэ уруккутун курдук куолаҕынан сүүрэн иҥэн-сүтэн хаалбат, төттөрүтүн аллараттан угуттаан тахсан муостаны үрдүнэн халыйар идэлэннэ. Ынахтар ньылбы сытыйан түүлэрэ түһэр, аанньа ыанньыйбат буоллулар. Таһырдьа салгылата таһаардахтарына сулбу титирииллэр. Ол аайы харанайы саҥараллар. Ынах дьүдьэйиитэ, ынах ыамын түһүүтэ барыта хотон сииктээҕиттэн, кирдээҕиттэн тахсар үһү. Кырдьык оннук, Харанай ону барытын өйдүүр, ол иһин бэйэтин харыстаммакка үлэлиир. Күнүстэри-түүннэри чыкынаан тахсар. Кини бүгүн түүн үс чааска диэри муоста анныттан аллан тахсар убаҕаһы биэдэрэнэн таһырдьа таста. Таҥаһа-саба иһиттэн көлөһүнүгэр буһан, таһыттан сиигирэн ибили сытыйда, сыт-сымар бөҕө буолла, онтон эрэһиинэ саппыкыта субу-субу таһырдьа тахсарыгар лаһыччы тоҥон атаҕын хаарыйда, иһэҕирэн хаалан таба үктэннэрбэккэ сордоото. Дьиэтигэр тоҥон-хатан, сирэй-харах мөлтөөн киирбитэ. Кэргэнэ уоллаах кыыһын икки өттүгэр уктан утуйа сытар. Харанай төһө да тоҥнор, титирээтэр, маннык минньигэстик утуйа сытар дьону уһугуннарыан санаата буолбата. Кирэ-хоҕо сыта-сымара да бэрт, утуйдахтаатыннар, онтон бэйэтэ ханна утуйар? Муостаҕа кирдээх телогрейкатын тэлгэнэн эргэ арбаҕаһын саптан сытта да уута кэлбэтэ. Икки илиитинэн кэтэҕиттэн тардыста сытан, ааспат, арахпат санааҕа ылларда. Хайдах маннык айылаах буолан хааллым? Харанай хараҥаны одууласта. Үлэлээбитим иһин үлэм үөтэлээбэт, эрэйдэммитим иһин эрэйим тиллибэт. Онтон урут хам бааччы илиинэн үлэлиир эрдэхпинэ, тэҥнээхпин булбат буоларым. Хаһааҥҥыттан туохтан маннык быһыы-майгы саҕаланна этэ. Биирдэ тракторын мотуорун кытта бодьуустаһа турдаҕына, кэннигэр киһи саҥарбыта: «Доҕор, Харанай, барыахха!» Көрбүтэ совхоз директора Карп Карпович Каган сыҥааҕа энньэйэн, ыас хара баттаҕа будьуруйан, түөһэ мөтөйөн тэбинэттээҕинэн мичилийэн турар. Ол ханна? Харанай була сатаата. Биһи олохпутугар саамай наадалаах, саамай кылаабынай дьыаланы быһаара. Карп Карпович идэтинэн оонньуу-күлүү курдук таайтаран эттэ: «Чэ, ыйыталаһа турума, миигин кытта сырыттаххына туох да буолуоҥ суоҕа. Бардыбыт». Кини мантан чугас турар газик массыынатын диэки сулбу-халбы хаамта. Харанай уҥунуох буолбут илиитин өрбөҕүнэн сыыһа-халты соттоот уонна саатын ылаат, үөрүүнү кытта кини батыста. Таайбыт да, көрбүт да биир, бултуу барар быһыылаах. Харанай кэлин олоххо олороору массыына аанын аһан эрдэҕинэ, Карп Карпович тохтотто: «Ыл, массыынаны ыыт», диэтэ кини тэбэнэттээхтик. Аны бу киһи директоры шофер оҥосторо хаалбыт. Кырдьык даҕаны, Харанай хап-сабар уруулга олордо уонна массыынаны собуоттаата. Дьэ, итиэннэ көлүөһэлээх көлөҕүн Уйгулаана диэки салайа баттаан кэбис. Массыына дэхси суолга киирэн туох да нэксиэтэ суох бэрт сыыдамнык сыыйыллан истэҕинэ туох наадаҕа баран иһэллэрин кини дьэ эттэ. Онно саҥа тутуллан бүтэн эрэр механизированнай хотону көрүөхтээхтэр. Дьэ, нохоо, эн онно көрбөтөххүн көрүөҥ, Карп Карпович хараҕынан имэнэн кэбистэ. Бай, оннук айылаах тугу туттардыҥ? Харанай сөхпүтэ буолла. Курустаал дыбарыаһы дуо? Пахай-пахай, Каган кэлэйбитэ буолан киэр хайыста: «Тракториһым остуоруйаһыт буолбут дуу? Курустаал дыбарыас остуоруйаҕа эрэ баар, олоххо суох. Мин хотон туһунан этэбин. Хотон буоллаҕа дии, ас-үөл, уйгу-быйаҥ тахсар сирэ. Хотон барахсан курустаал дыбарыастааҕар ордуга чахчы». Карп Карпович оонньуутун-күлүүтүн, дьээбэтин-тиэхэтин билэр буолан, Харанай кини тылын улаханнык аахайбата. Оҕонньор тугу-тугу үөтэрэ, үлүннэрэрэ, балыннарара буолла дии санаата иһигэр. Аара Хомустаах диэн күөлгэ кустаатылар, күһүҥҥү көччөх бииргэ бөлүөҕэн олорорун үөмэн киирэн саба тэптэрдилэр. Көтөн истэҕинэ эмиэ сууһардылар. Барыта уон куһу охтордулар, хаһан даҕаны ытааччы муҥутаан үксүн Карп Карпович өлөрдө. Уйгулаана алааска түөртүүр саҕана тиийдилэр. Тутааччылар хотоннорун бүтэрэн, тарҕаһаары тураллар эбит. Кинилэр бары бииргэ сылдьан директорга үлэлэрин көрдөрдүлэр, Харанай санаатыгар олус улахан, аһара табыгастаах уораҕай эбит, кыракый электростанциялаах, насостаах, ынах ыыр аппараттардаах, уулатардаах, сүөһү иигэ сааҕа түһэр ииннээх. Каган көрдөҕүнэ хотон санаа хоту тутуллубут, ол иһин кини олус үөрдэ, сүргэтэ көтөҕүлүннэ. Манна сүүс ыанар ынах туруохтаах, Карп Карпович үөрэ-көтө быһаарда: үлэ барыта массыыналаныахтаах уонна ыанньыксыт оннугар икки, биэс сүөсүһүт оннугар биир эрэ киһи үлэлиэхтээх. Ол түмүгэр үүт, арыы бэйэҕэ турар сыаната чэпчиэхтээх, совхозка киирэр барыыс элбиэхтээх, үлэһиттэр хамнастара үрдүөхтээх. Кэрэ кэскил буолбат дуо? Маннык кэскил олоххо киириитэ механизатортан тутулуктаах. Кини дэгиттэр идэлээх тракторист, шофер, электрик, механик буолуохтаах. Быһата техниканы баһылаан, массыынанан үлэлээн уонна киһи үлэтин солбуйуохтаах. Оннук киһини хантан булаҕын? Харанай саарбахтаата. Дьэ, булуом, доҕоччугуом. Каган хабарҕатынан күллэ. Күн бүгүн булуом. Эс, Харанай билэр дьоннорун барытын ырытан көрдө. Онтон Карп Карпович ону барытын бэлиэр оннун оҥорон сырыттаҕа. Кини хотону туппут, болуотунньуктарга махтанна: «Маладьыастар эбиккит, биригэдьиири кытта илии тутуста, бэркэ үлэлээбиккит, хотон оборудованиетын эрэ таҥарбыт хааллаҕа, ол инженердэр уонна монтажниктар үлэлэрэ. Онон биһиги бүгүн биир улахан суолталаах тутуу бүтүүтүн малааһынныахтаахпыт. Ол тугунан?» биригэдьиир илиитин дэлэс гыннарда. «Аспыт суох эбээт, Бу киһи тылын Каган биригэдьиири сэмэлээбиттии көрдө: ас суох буолан, аһы айылҕаттан булар куолу. Мэйиҥ, маны буһарыҥ. Аара бултаабыт кустарын массыынаттан таһаарда. Чэйиҥ, маныаха эбии күөлтэн собото муҥхалаан таһаарыаҕыҥ. Массыынатын багажнигыттан муҥхатын ылан сиргэ бырахта. Сотору кулуһуҥҥа кус буһаран будуулаатылар, собо үөлэн кэчигирэттилэр. Хантан эрэ уохтаах ууну эмиэ аҕаллылар. Өр-өтөр буолбата, бары үөрэ-көтө аһаан-сиэн адьылыстылар. Ол тухары Харанай Каганы таптыыр хараҕынан көрүтэлиир, сөҕө-махтайа саныыр. Майгылаах бастыҥа, мэйиилээх бэрдэ, дьаһаллаах талыыта, дьон киһитэ. Кини обургу үлэтэ-хамнаһа көрө-нара майгыта-сигилитэ кэпсиир курдук үчүгэй буоллаҕа. Маннык киһини кытта сырыттахха, кырдьык, туох буолуллуой? Дьэ итинник харанай даҕаны, тутааччылар даҕаны санаалара көтөҕүллэн ис-истэриттэн иэйэн олордохторуна Каган эттэ: «Билигин харанай ыйытыытыгар эппиэттиэҕиҥ. Бу хотоҥҥо шофер, тракторист, электрик, механик үлэтин толорор кыахтаах дэгиттэр идэлээх киһи үлэлиэхтээх. Ону хантан булабыт?» «Үөрэтиэххэ», диэтэ онуоха ким эрэ. Ол өрө бэрт, Каган сапсыйан кэбистэ. Онно кырата буоллаҕына үс-түөрт сыл наада. Онуоха диэри туппут хотоммут таах туруохтаах дуу? Оччоҕо атын сиртэн ыҥыран ылыахха, Харанай эрэллээхтик эттэ. Ол ночоото бэрт, директор эмиэ сапсыйда. Итиэннэ кини үйэтэ суох үлэһит буолуо, баран хаалыа, ол иһин биһиги ис кыаҕы сатаан туһаныахтаахпыт. Соҕотоҕун уон киһи үлэтин үлэлиир киһини бэйэбит дьоммутуттан булуохтаахпыт. Оннук бухатыыр биһиэхэ ханна баарый? Бары даҕаны мунаахсыйдылар. Баар, Каган эрэллээхтик бигэргэттэ. Ол кимий? Харанай, Каган илиитинэн ыйан кэбистэ. Кини төһө да кыра үөрэхтээҕин иһин тракторынан үлэлиир, Массыынаны салайар, онтон электрик, механик үлэтигэр инженери кытта бу саҥа хотон оборудованиетын таҥастаҕына уонна боруобалаатаҕына үөрэннэҕэ ол дии. Харанай техникаҕа олус дьоҕурдаах, онтон хоһуунунан киниэхэ тэҥнээх суох, ону бэйэҕит билэҕит. Дьэ, кырдьык, хоһуунунан баҕас хоһуун киһи, бары сөбүлэстилэр. Бу хотонтон саҕалаан биһиги олохпут биир саамай наадалаах, саамай кылаабынай боппуруоһун быһаарыста киирэбит. Каган хараҕа уоттанна, сүүһүттэн көлөһүн бычыгыраата, ол аата үлэ оҥорумтуотун үрдэтиэхтээхпит. Бу улууканнаах соругу толорууга механизатордар уһулуччулаах оруолу оонньуохтара. Ол иһигэр Харана эмиэ. Быһата биһиги механизатордарбыт саҥа олох кыайыытын хааччыйыахтаахтар. Харанай кыбыстан хаалан итиннэ тугу да утарбатаҕа уонна сотору инженери кытта саҥа хотон таҥыытыгар үлэлээбитэ. Хойут санаатаҕына кини эрэйэ-буруйа, муҥа-таҥа бу күнтэн ыла саҕаламмыт эбит. Сарсыарда эрдэ чаһыы чуораана чугдаарда, ону харана истибэтэ, кэргэнэ хараҥаҕа туран атаҕын үктээбитигэр эрэ уһугунна. «Айа!» диэн баран Харанай атаҕын кумунна уонна арбаҕаһын саба тардынна. «Эйи, бу киһи муостаҕа тыылла сытар эбит дуу?» Кэргэнэ кини үрдүнэн атыллаата. «Хата киһини соһутта, утуйа сытыаҥ дуо, тура тарт, ынах ыама буолбут» Харанай уута хамматаҕын улахаҥҥа уурбакка ойон турда. Сулбу-халбы таҥнаат, таһырдьа таҕыста уонна хараҥаҕа түҥ-таҥ үктэнэн электростанция диэн ааттанар ыыспаҕа киирдэ. Тиэтэйэн чүмэчи да уматтыбакка, уот да оттубакка илиитинэн харбыалаһан, мотуорун булан собуоттаары хачыгынайда. Тутааҕыттан ылан эрийэн көрдө да, массыыната олох сойон, ыараан хаалбыт, уот биэриэх быһыыта букатын биллибэт. Быстыа дуо, билиитэ оһоххо уот отунна. Ол ыккардыгар кэргэнэ кэлэн ыыспа аанын тыастаахтык арыйа баттаата уонна өҥөйөн туран чааҕырда: «Хайа, бу киһи оһоххо иттэ турар эбит дуу, уот биэрэҕин дуу, суох дуо? Биэрэн бөҕө буоллаҕа дии, харанай мотуор тутааҕын харса суох эрийдэ. Хаста да төхтөрүйдэ, онто син биир туһа тахсыбата. Күүскэ эриллибит омунугар хаста да кураанаҕынан хооҕурҕаамахтаат, тохтоон хаалла. Дьэ ити курдук электростанция үлэлээбэтэ, уот бэриллибэтэ, үлэ үлэлэммэтэ. Бириэмэ аастаҕын аайы дьиэҕэ ыанньыксыттар мөҥүттүүлэрэ, онтон хотоҥҥо ынахтар маҥырыһаллара улам күүһүрэн истэ. Онтон харанай харса суох хачыгырыйар, итииргээн төбөтө буруолаата, сылайан сиһэ бүк барда, иһэ экчэччи тарта. Кэлин кини күүһэ-күдэҕэ эстэн, ыксаан дьиэтигэр киирдэ. Кэргэнэ чүмэчи уматтан, оҕолорунуун чэйдии олороллор. Ыаллара от тиэйээччи, сүөһү аһатааччы үгүлээт, кини кэргэнэ ыанньыксыт Маайа эмиэ: «Хайа, доҕор, бу туох буоллугут?» Үгүлээт ыйыталаһа тоһуйда: «Мотуорум эстибэт, харанай үөһэ тыынна. Хара накаас, туоҕа быһа ыстаммыта биллибэт, эстээрэй диэн эрийэ сатаан этим тириим баранна. Онуоха эбии ойоҕум барахсан ыксатара бэрт. Эрэйдээҕим ити айылаах буолан баран, кэм да тылынан оонньуур. Тотуона Трофимовна эригэр чэй кутан биэрдэ. Кыра үөрэхтээх эрээри техниканан тииһигирэн өллөҕө. Дьэ билигин хайыыбыт, сүүс ынах ыамматаҕына, хотон ыраастамматаҕына, баспыт хаһый? Илиинэн ыырга тиийдэхпит. Электричествоны биэрбэт буоллахына, тахсан тымтыкта тутан кулу. Уйгулаана ферматын үлэһиттэрэ биир кыһыҥҥы сарсыарда электричествоттан тымтыкка төҥүннүлэр. Сүүс ынаҕы илиинэн ыатылар, сүөһү сааҕын эмиэ илиинэн күттүлэр. Онтон харанай күнүстэри-түүннэри түбүгүрэ мотуорун оҥоро сатаан баран, салалтаттан көмө көрдөөтө. Ол көмөнү көһүйүөхтэригэр диэри көһүттүлэр. Инженер Иван Иванович Ымычаан Биир нэдиэлэ ааспытын кэннэ кэллэ. Кэтэһиннэрдим быһыылаах бырастыы гыныҥ, Ымычаан бэрт наҕыллык намылытта. Соҕотох буолан тиийиммэппин. Оройуон киинигэр наадаҕа киирэ сырыттын. Хаарыан киһи харанай хайдах буолан хаайтардыҥ, төһө улаханнык саахаланныҥ? Кэпсии түспэккин ээ. Мотуорум уот биэрбэт, харанай илиитин нэлэс гыннарда. Чааһа барыта баарга дылы да, туох да тахсыбат. Тыый, кыраттан да кыпчыттарбыт эбиккин дии, инженер сөхпүтэ буолла. Онтон эн тракторы, массыынаны ыытар этиҥ буолбат дуо? Ыытар этим, харанай кулук-халык буолла. Онтон ол сэптэрин, ис оҥоһууларын билэҕин дуу? Билэргэ тыл этим. Дылы да, ол аата билиигэр олус эрэммэт мунаахсыйар буоллаҕыҥ. Ээ, чэ, ити хааллыҥ, Ымычаан туох да кыһалҕата суох мичээрдээн мучалыйда. Моһуогурбут мотуоруҥ ханна баарый, көрүөх эрэ. Биһиги киниэхэ хайаан да тыын киллэриэхтээхпит. Суол киһитэ бастаан, итиитэ киллэрэн баран, үлэлээриий, дьиэлээх хотун ыстакааҥҥа чэй кутта. Үлэ куобах буолбатах, ханна да куотуо суоҕа. Инньэ диэмэ, Тотуна Трофимовна, Ымычаан тоҕоостоох элэктэн астынан эмиэ эбиитин тэтэрбиккэ дылы буолла. Үлэ куотарын куоппат да, туран хаалыан сөп. Ымыычааннаах Харанай тиэтэйэ-саарайа таһырдьа таҕыстылар. Кэтэһии буолла, ыстакааннаах чэй ситэ сойо илигинэ электричество уота биирдэ сандаара түстэ. Оҕолор үөрэн ытыстарын таһыннылар, онтон ыанньыксыттар санаалара чэпчээн үөһэ тыыннылар. Уоппут барахсан кэллэҕэ түргэниэн, дьэ, эрэйбититтэн быыһаннахпыт. Ымычааннаах Харанай дьиэҕэ үөрэн-көтөн киирдилэр, сыгынньахтанан чэйгэ олордулар. Мотуоруҥ туоҕа алдьаммыт эбитий? Тотуона кэргэниттэн ыйытта. Кыраттан сыыстарбыт эбит, Харанай эмиэ кулук-халык буолла. Иван Иванович, ити эн мотуору курдары көрөҕүн дуу, тугуй? Туохтан Араахымарбытын таһыттан көрөн хайдах биллиҥ? Тимир курдары көстүбэт да, массыына туохтан моһуогурбутун син билиэххэ сөп доҕор, Ымычаан Харанайы саннын таптайда. Ол иннигэр кинини үчүгэйдик билиэххэ наада. Барахсан үлэһит киһи эрээри билигин тиийбэт эбит. Үөрэн, аах, бу кинигэ аҕаллым. Маннык улахан эппиэттээх үлэни билигин үрдэттэххинэ, массыынанан үлэлээтэххинэ эрэ кыайыаҥ. Харанай инженер тылын өйдүүр, итэҕэйэр, ол эрээри кинигэ ааҕар солом суох доҕоор, Харанай кинигэни арыйбахтаата. Итиэннэ бу оҕолор сүгүн да аахтараллара биллибэт. Онтон ханна эмэ бүччүм сир суох дуо? Ымыычаан дьиэни тула көрбөхтөөтө. Дьэ кырдьык, кыараҕастык олороохтуур эбиккит. Икки ыалга икки хос, онтон биирдии кэргэн түөртүү киһилээх. Ону хайыаххытый? Москва эмискэччи тутуллубатаҕа. Совхоз барыыһыран байан истэҕин аайы киэҥ дьиэлэри туттартаан иһиэ буоллаҕа дии. Ити Каган тыла, тотуона тэһэ астарбыт курдук хочох гына түстэ. Кини мэлдьитин ночооту аҕыйатар, барыыһы хаҥатар санаалаах. Ол иһин биһиги маннык кыараҕастык олоруон, уон киһи үлэтин үлэлиэх тустаахпыт. Мин итини сатаан өйдөөбөппүн. Истэн кэбис, инженер, Харанай сөҕөн өттүгүн охсунна: «Мин кэргэним хайдах курдук куолуһут дьахтарый, хотун массыынанан аҕай үлэлиир уонна өссө мөҥүттэр. Онтон ол массыынабыт төһө бэркэ үлэлиирий?» Тотуона эрин диэки сэмэлиирдии көрдө: «Ынах иигин-сааҕын тоҕо биэдэрэнэн таһаҕын, электричество оннугар тоҕо тымтыктанаҕыный?» Эр дьоннор сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр, кырдьыктарын этитэн уоска бэрдэрбит курдук буоллулар. Оо, барахсан, биир тыл оннугар биэс тылы этэн бэлэһэрдэҕэ. Харанай чыпчырынан кэбистэ. Толон түһэрин курдук боппуруостаан добдурҕатта. Ол мин массыынаны сатаан үлэлэппэтэхпэр Каган тугун буруйай? Онтон сатаабат аата сата баһын тардыа суох этиҥ буоллаҕа дии. Инньэ диэмэ, Тотуна Трофимовна, Ымычаан уруккутааҕар ордук холкутук, намыыннык ньылҕарытта. Сатыыр, үөрэхтээх киһи халлаантан түспэт. Билигин биһиэхэ Харанайтан ордук сатабыллаах механизатор суох. Сатыыр киһини соҕурууттан сурунан ылыаҕы кыах тиийбэт. Итиэннэ партия олохтоох кадры иитиҥ диэн үөрэтэр буолбат дуо? Ити эһиги Харанайы иитэр быһыыгыт эбит дии, Тотуона эҕэлээхтик күллэ: «Дьэ буоллаҕа, ити киһигит кыһын иитиллэн баран, саас тиийэн ырыган сүөһү курдук көтөҕүллэрэ буолуо». «Инньэ диэмэ, Тотуона Трофимовна», Ымыычаан күлээри ыгыһынна: «Харанай хатан киһи, көтөҕүллүө суоҕа, хата бэйэҕин көтөҕүө, ким билэр» Тотуона эҕэлээхтик кэҕилдьийдэ: «Арай төрөөтөхпүнэ көтөҕөр ини, ол гынан баран ити киһиҥ аны муостаҕа туспа утуйар буолан турар. Харанайдаах Ымычаан харахтарын уута ыгыллан тахсыар диэри күллүлэр. Ымычаан инженер сылдьыбытын кэнниттэн ый аҥара буола илигинэ абыраллаах электричество эмиэ мэлийбитэ. Киһи соруйан күлүү гынан оҥорбутун курдук буолла. Мотуор үлэлиир, онтон уот суох. Харанай туох баар билиитин, сатабылын киллэрэн туран генераторын оҥоро сатаата. Онтон туһа тахсыбата, хата илиитин өлөрдө. Улахан хотоҥҥо кыракый дьиэҕэ эмиэ чүмэчи уота симиҥнээтэ. Икки ыанньыксыт 100 ынаҕы илиинэн ыата, үгүлээт бэйэтин үлэтин таһынан күнүстэри-түүннэри эмиэ хотон ыраастаата. Көмөлөспөккө көрөн туруо баара дуо, онтон харанай илиитэ үтүөрүөр диэри дьиэҕэ олорон инженер хаалларбыт кинигэтин ааҕарга, электротехника төрүттэрин баһылыырга сорунна. Ону баара иккилээх кыыһа, түөртээх уола аанньа үлэлэппэтилэр, ньилбэгэр тиэйэн моонньугар ыйаастан тахсаллар, кыараҕас хоско айдааннарынан тулуппатылар, инньэ гынан аҕалара билиитин үрдэтиннэрин улаханнык харгыстаатылар, кинигэ ааҕарыгар өйүн-төйүн булунарыгар олох кыах биэрбэтилэр. Илиитэ үтүөрбүтүн кэннэ Харанай кур бэйэтэ кубулуйбакка, тугу да эбии билбэккэ үлэтигэр таҕыста. Эмиэ генераторын оҥорбутунан барда, бачча бүтүн сэп хайдах уот биэрбэтий, Эмиэ били мотуор курдук кыраттан сыыстарбыта чахчы. Ону булуохха наада. Балачча оҥорон баран генераторын холбоото уонна муҥутуур түргэнник эргиттэрдэ. Арай сотору генератортан уот саҕылынна. Сыт-сымар таҕыста уонна тохтоон хаалла. «Умайда!» дии санаата Харанай уҥуоҕа босхо барда. Улахан саахал тахсыбытын истэн фермаҕа директор уонна инженер бэйэлэринэн кэллилэр. Электростанцияны көрөн баран генератор умайбыт диэн түмүктээтилэр. Аны туттулларын, оҥоһулларын ааспыт үһү. Ферма үлэһиттэрэ бары даҕаны ордук харанай буруйу оҥорбут дьон быһыытынан олус кыбыһыннылар. Быһата, уйаларыгар уу киирдэ, маннык түбэлтэҕэ кутуйах уйатын кэҥэттинээччи, онтон биһиги дьоммут туох да диэн аһарыныахтарын булбатылар. Ымычаан инженер саҥатыттан матан олордо, онтон Каган чыпчырына-чыпчырына төбөтүн быһа илгистэ-илгистэ төттөрү-таары хаамыталыы сырытта. Генератор сыаналаах, Каган бэрт таайтарыылаахтык суоһурҕанна, тарбахтарын сүһүөҕүнэн остуолу тыастаахтык тоһурҕатта. Үүт ыамын түһүүтэ оннооҕор ороскуоттаах. Массыына үлэтиттэн илии үлэтигэр төҥнүү, үлэ оҥорумтуотун намтатыы, хаһаайыстыбаҕа бүтүннүүтүгэр охсуулаах. Ону барытын ааҕан таһаардахха, харанай төбөтүнээҕэр ордук сыаналаах буолуо. Онтон сүүс ынаҕы көрүүгэ-харайыыга электричествота суох хааллахпытына, илиитэ суох кэриэтэ буолабыт. Онон эн, харанай, мантан инньэ төбөтө да илиитэ да суоҕуҥ кэриэтэ. Харанай сиргэ тимириэн кытаанах, халлааҥҥа көтүөн кыната суох, сир диэки көрөн суккуллан олордо. Оннооҕор аһаҕас айахтаах, элбэх тыллаах Тотуона Трофимовна саҥата суох им-ньим барда. Балачча бары даҕаны чыкы-курус буоллулар. Дьэ хайыыбыт, харанай? Каган саҥата уу чумпуга олус суостаахтык иһилиннэ. Чэ, туох диигин? Харанай ходьох гына түстэ. Тугу этиэм баарай? Харанай кэһиэҕирбит куолаһынан кээҕинээтэ: «Төбөбүн да быстаххытына, илиибин да сарбыйдаххытына, кэбис диэмээри олоробун, буруйдаахпын. Ол эн төбөҥ биһиэхэ туохха наада үһү?» Каган эмиэ көрө-күлүүтэ киириэх курдук буолла. «Ыт тиниктээбэт чөмчөкөтө буоллаҕа дии. Арай эн үлэһит илиигин көмүстээҕэр күндүргэтэбин, ону туох буолан сарбыйыахпыный?» Директор элэктээбитинэн харанай кута-сүрэ арыый чэпчээтэ, эрэнэ санаата сирэйэ-хараҕа арыый сырдаат, кистээн уоһун кырыытынан мичээрдээтэ уонна оонньуурун дуу, күлүү гынарын дуу кыайан быһаарбакка саарбахтаабыттыы көрүтэлээтэ. Онтон Тотуона аҕыйах кэмҥэ саҥата суох иһиллээн иһийэн олорбохтоот, эмискэ кутаалана түстэ: «Карп Карпович, өйө суох куһаҕан дьону күлүү гынан эрдэҕиҥ. Тотуона тутан олорбут ииһин киэр элиттэ уонна күрүө намыһахтыы эрин мөхтө. Ону кыайан өйдөөмүнэ бырэйдээх мичээрдээбитэ буолаахтыыр. Кырдьык эн акаары чөмчөкөҕүн ыт да тиниктиэ суоҕа, онтон эн салбан илиигин көмүстээҕэр күндүргэтэр үһү. Ити итэҕэйэн ымаҥныы олороохтуубун дуо? Кыра үөрэхтээх киһини сатаабат үлэтигэр умса анньан баран билигин эйигин сууттуохтара, алдьаппыт сэпкин таһаарбыт ночооккун төлөттөрүөхтэрэ. Массыына үлэтин илиинэн солбуйан түүннэри-күнүстэри үлэлээбиккин аахсыахтара суоҕа. Кырдьык даҕаны, государствоҕа улахан хорумньуну таһаардахпыт дии, баар чахчыттан куоппаккын. Билигин эйигин бытырыыстаах да быыһаабат, арбаҕастаах да абыраабат. Раннаах ымычаан тоҕонохторунан имнэнсэн кэбиһэ-кэбиһэ Тотуону обургу уот курбуу тылынан кымньыылыырын сөҕөн-махтайан бэркэ иһийэн олорон иһиттилэр. «Ноо, Каган кэлин олоҥхоһуту дуу, ырыаһыты дуу көҕүтэр курдук унаарытта: «Хайдах этиҥ кытаат, чөллөрүт, халларыт, халбарыт, чэ, итиэннэ тиһэҕэр быыһаа абыраа» Ымыычаан кыатаммакка күлэн төлө барда. Көҕүтээри гынан иһэн көрдөһөр-ааттаһар дуу, хараастан олорбут Харанай эмиэ хонос гына түстэ уонна Каган диэки сөхпүттүү, махтаммыттыы көрүтэлээтэ. Онтон Тотуона саҥарыаҕын саҥаран, этиэҕин этэн, тыына тахсан дуу эбэтэр киһини кыыһырдарга аналлаах уоттаах тыыннаах тыла көрүдьүөскэ тиэрдибититтэн дуу бөтө бэрдэрэн ах барда. Онон туһанан Каган кэпсэтиини атыҥҥа уларытта: «Тотуона Трофимовна, биһиэхэ чэй куппаккын ээ» диэтэ кини бэрт эйэҕэстик, сымнаҕастык, туох да буолбатаҕын курдук. Мөҕөн даҕаны, мөҕүллэн даҕаны күөмэйим хатта. Дьиэлээх хотун умнубутун санаппытыгар махтанан, Каган диэки тупсар хараҕынан көрдө: «Диэ даҕаны, тылбар аралдьыйан ыалдьыппын аһатарбын умнан кэбистим. Умнар ээ, Харанай кэргэнин мөхтө: «Этэр тылгын өйдөөбөт буолан эрэр быһыылааххын, саатар киирбит киһиэхэ чэй кутар солоҥ суох» диэ даҕаны, Каган сонун устан дьоһуннанан олорон, сэҥийэтин имэриннэ, уоһун тииһин оҥоһунна чэй истэ. Киһи аһаатаҕына уоскуйар уонна кэпсэтигэн буолар. Балачча саҥата суох аһаамахтаан иһэн бастакы уохтара кылыннара ааһан, уоскуйан бардылар уонна дьэ дьоһуннанан олорон кэпсэттилэр, уһуну-киэҥи санаатылар. Совхозка саппаас генератор суох, онтон умайбыт кыайан оҥоһуллубат, онон онуоха-маныаха диэри массыына үлэтин илиинэн солбуйарга тиийиллэр. Оччоҕо уруккуларга үс ыанньыксыт, түөрт сүөсүһүт эбиллиэхтээх. Бу дьону ханна олордубут? Арай олорор дьиэ суох эбит. Урукку иккилии квартиралаах дьиэҕэ икки ыал бэйэлэрэ баппаттар. Итиэннэ үлэһит бары оннун булбут, ордук киһи суох. Өскө булбут да иһин дьиэ тутуутугар, үлэһит хамнаһыгар ороскуот олус улаатыыһы. Үлэ оҥорумтуотун, үүт ыамын үрдэтэр хаһаайыстыба рентабельнай буоларын ситиһэр былаан биирдэ эстэн тахсыыһы. Хайыахха, саҥа генератор атыылаһыахха. Ол да ороскуоттаах, ону хайыаххыный, быстыаҥ дуо, буларгар тиийэҕин. Икки алдьархайтан биир уйдарыктааҕын талыллыахтаах. Онтон саҥа генератор көстүөр, туруоруллуор диэри хайдах буолабыт? Каган Харанайы, Тотуонаны, Үгүлээти, Маайаны кэрийэ көрүтэлээтэ. Дьыала билигин кинилэртэн эрэ тутулуктаах, кыһалҕаттан кинилэр эрэ таһаарар кыахтаахтар. Онтон кыһалҕа туохтан тахсыбытын, туох содуллаах, охсуулаах буолуохтааҕын бэйэлэрэ билэн олороллор. Дьэ туох дииллэр эбит. Салайааччыларга да, үлэһиттэргэ да тэҥ кыһалҕа тирээтэ. Маны быһаарарга аҥардас баҕа санаа итэҕэс, ол иһин бары даҕаны улаханнык мунаардылар. Тиһэҕэр саҥата суох чуҥкуйан олорор олус ыараата. Маннык түбэлтэҕэ ким куһаҕан ньиэрбэлээх, эбэтэр бэйэтин кыайан туттуммат киҥэ-наара холлуон, ордук хос тыллаһыан сөп. Быһата, тыҥааһыннаах дьиппиэрии ханан эмэ тэбэн тахсыахтаах. Хата ону улгум муҥутаан Харанай быыһаата. «Хайа муҥун хараастан олоруохпутуй?» диэтэ кини бэрт быһаарыылаахтык. «Буруйдаах дьон биһиги бэйэбит үлэлээн көрдөхпүт дии». Каганнаах Ымычаан бастаан саарбахтаатылар. «Кыайтарыа дуо, доҕоор?» Каган Харанайтан сүбэлэтэр кэриэтэ ыйытта. «Ыарахан үлэ буолуо». «Ыарахана ханна барыай?» Харанай туран төттөрү-таары хаамыталаата. «Баччааҥҥа диэри үлэ бөҕөтүн үлэлээтим. Ол тухары үлэттэн өлбүт киһини көрө иликпин. Аҕыйах кэмҥэ тулуйар инибит. Үүт ыама түһэрэ чахчы. Ыанньыксыт Маайа тыл кыбытта. Биир киһи 50 ынаҕы көтүмэхтик ыыра биллэн турар. Ону хайдах дииргит буолла? Туох диэхпитий, Каган илиитин нэлэс гыннарда, тугу да этэр кыахпыт суох. Тотуона остуолу хомуйда. Ити ыккардыгар туттара-хаптара түргэтээбит, тэбиэһирбит, тыастаммыт. Ити аата тугу эрэ этиэн баҕаран тыына-быара ыксаатаҕа. Быһата муостаах иһигэр киирдэҕэ. Үүт ыамын элбэтиэххэ диигит. Тотуона Каган диэки уоттаах хараҕынан көрүтэлээтэ. Үлэ оҥорумтуотун үрдэтиэххэ диигит. Онтугут ханна баар? Төттөрүтүн түһэн иһэр. Биир ыанньыксыкка 50 ынаҕы илиинэн ыатаҕыт. Суох, түксү. Мин сөбүлэммэппин. Үүт ыамын түһэриэхпин, совхозка хорумньу таһаарыахпын баҕарбаппын. Түксү, эбии аҕыс ыанньыксытта аҕалыҥ. Манна барыта уон ыанньыксытта аҕалыҥ. Манна барыта уонча ыанньыксыт үлэлиэхтээх. Тоҕо билэн олорон үлэ оҥорумтуотун түһэрэҕит, биһигини буруйдаары сэмэлээри дуо? Каган бэркиһээн өттүгүн охсунан баһын быһа илгиһиннэ. Ай-ай-ай, кини улаханнык хомойбут киһи курдук тутунна. Тотуона Трофимовна соруйан кыһарыйар. Оччоҕо элбэх киһини хантан ылабыт, ханна олордубут? Ону мин хантан билиэхпиний? Тотуона хата хааһахтан хостуур курдук хоруйдуур. Оннооҕор эн бэйэлээх билбэккин. Киһиэхэ кыһаммаккыт ити баар. Совхоһу байытаары ынахха улахан хотону тутаҕыт, араас массыынаны атыылаһаҕыт, үлэ оҥорумтуотун үрдэтэр туһунан айдаараҕыт, онтон үлэһит туһунан олох да санаабаккыт. Маннык ыыспаны туттараҕыт. Дьэ, билигин хайыыгыт, туруорбах балаҕаҥҥа туттарын. Былыр биһиги өбүгэлэрбит хотонноох балаҕаны биир күн тутан кэбиһэллэрэ үһү. Киһи да күлэр, Харанай Кагантан бөппүрүөскэ ылан тарта, аны бу дьахтар өбүгэлэрин үөтэн барда. Күлүмэ, Тотуона биһиги өбүгэлэрбит балаҕаныгар хаһан да төҥнүөхпүт суоҕа, Каган кыһыйа быһыытыйда. Күлэр да күттүөннээх, оонньуур да оттомноох буолуохтаах. Үлэ оҥорумтуотун үрдэтии биһиги эбээһинэспит, айдаан буолбатах. Биһиги киһиэхэ кыһанар буолан илии үлэтин массыынанан солбуйа сатыыбыт. Хайа ким билэр, Тотуона кэм да бэриммэт. Киһиэхэ кыһанаргыт буоллар харанайы аһыныах этигит. Массыына алдьаммытын хайыахпытый? Каган саннын ыгдах гыннарда. Аан дойдуга алдьаммат массыына суох. Онтон киһи ыалдьыбат, сылайбат дуу? Тотуона эбиитин хомуруйда. Харанай курдук мас көнө, улгум киһини таптаабыккытынан дьаһайан эрдэххит. Ол да киһигит сотору ыран охторо буолуо. Һы, эмиэ да күлүүр көлөтө гыннаҕа. Харанай кэргэнин диэки тэбиэттээхтик көрүтэлээтэ. Хата эмээхсиним оһоҕоспун тотордоҕуна, эбээһинэспин толорор баҕайым ини. Диэ даҕаны, Каган эмиэ көрө-күлүүтэ киирдэ. Оччоҕо мин харанай барахсаны хатаҕалаан көрүөм, наадыйар аһылыгын барытын ыытыам, бачча ыраах сиргэ маҕаһыыҥҥа сүүрдэҕинэ баҕар кырдьык охтуо. Тотуона Трофимовна мин кинини эн көрүүгэр хаалларабын. Эйи, ынахпын ыабакка кинини сүөһүлүү олоруһукпун дии, Тотуона тылын кыһыыта ханан, тыына тахсан эмиэ дьахтар бэрдэ буолла. Харанайым барахсаны харыстаабакка ханна барыахпыный? Директордаах инженер таһырдьа тахсан чэпчээбиттии үөһэ тыыннылар. «Һуу, айыыта син киирдэ» Каган Ымычаан диэки имнэнэн кэбистэ уонна массыына уруулугар бэйэтэ олордо. «Карп Карпович, эн олус да киэҥ көҕүстээх киһигин» Ымычаан саҥата суох иһиэхтээҕэр тыл таһаарда. «Мин буоларбын Тотуонаттан өһүргэнэн өттүкпүн үлтү түһүөх этим. Сымыйалаама, доҕор, Каган хараҕын суолтан араарбакка, барбытын кубулуппакка иһэн силбиэтэммитэ буолла. Хата, бэйэҥ кимнээҕэр да ордук ньылҕарытар, кылаанньылыыр баҕайыҥ ини. Инженер эрээри олус сымнаҕаскын. Массыынаны кытта бадьыыстаһар, тимири кытта эриһэр киһи кэм да кытаанах, чиккэ буолуохтаах. Оччоҕо ордук кыайыылаах-хотуулаах буолуоҥ этэ. Кэбис инньэ диэмэ, Ымычаан эмиэ бэрт намыыннык намылытта. Сымнаҕас металл элэйимтиэтэ суох буолар. Һы, Каган инженерин диэки кылап гына көрдө уонна иһигэр булугас өйдөөх түөкүн, намыынын, намчытын көрүмэ, саһылыкаан, хата сатаан сылдьыа дии санаата. Онтон Ымычаан эмиэ ис санаатын таһыгар таһаарбакка иһигэр буһаран истэ. Директорым массыынаны ыытарын ыытар да, билэрин билбэт, син ити харанай курдук, Техника үйэтигэр техниканы кыайан быһалаабаппыт. Үлэ культурата тиийбэт, дьон культурата техниканы кытта тэҥҥэ эбэтэр урутаан сайдара буоллар сатаныа эбит. Ону баара баҕарбытыҥ хоту буолбат. Олох барахсан уустук диэтэҕиҥ. Миэхэ көҥүл биэрэллэрэ буоллар, бастатан туран дьон культуратын, билиитин үрдэтиэх этим. Оччоҕо кинилэр техниканы түргэнник баһылыах уонна үлэ оҥорумтуотун быданнык үрдэтиэх этилэр. Ону хайдах Эттэххэ дөбөҥ, оҥоруохха уустук. Дьэ, ол иһин Каган тугу этэринэн сырыттахпыт. Мээнэ өйдөөҕүмсүйдэххинэ, үлэҕиттэн уһуллуоххар сөп. Ол кэриэтин, онуоха-маныаха диэри, оттооҕор намыһах, балыктааҕар кэлэҕэй, кииттээҕэр килбик буолбут ордук. Олох көрдөрүөм, оннун булларыам. Каганы кытта хадаардаһан абыраммаккын, былыргылыы да соҕус буоллар, баабый киһи диэтэҕиҥ, быһата, онуоха-маныаха диэри сүрүннүүр киһи буоллаҕа. Ону хайыаххыный? Каган өтөрүнэн генераторы булан ыыппата. Ол эрээри ферма үлэһиттэрин атын туттар сэбинэн, аһынан-үөлүнэн тоҕо-хоро хааччыйар. Сотору-сотору сүөһүлэрэ-астара хайдах турарын, үлэлэрэ-хамнастара хайдах баран иһэрин ыйыталаһан, сураһан тахсар. Арыт бэйэтинэн кэлэн, күлэн-оонньоон, санааларын көтөҕөр. Ол аайы уйгулааналар күүстэрин харыстаабакка үлэлииллэр, туох баар кыһамньыларын, сатабылларын барытын үлэлэригэр уураллар. Уруккуттан даҕаны үлэһит бөҕө дьон. От чугаһыгар, уу үрдүгэр олорор буолан сүөһү аһылыгын баҕас хааччыйаллар. Оту тракторынан, ууну массыынанан тиэйэллэр, арай хотон ыраастааһына ынах ыама кыайтарбат. Төһө да кыһаллыбыттарын иһин, күүстэрин баһыттаран, киэптэтэн, көтүмэхтик үлэлииллэр. Күн-дьыл аастаҕын аайы хотон улам ньидьирээн, үүт ыама түһэн барда. Ол барыта совхозка эрэ буолбакка, оройуоҥҥа, республикаҕа тиийэ билиннэ, сурах-садьык тарҕанна, тыл-өс барда. Онтон генератор суоҕун курдук суох. Буларын булбуттар үһү да суолга иһэр ааттаах. Тоҕо бытаанай, Туохха кыбыллан хааллаҕай, хаһан аҕалыах муҥнарай? Харанайдаах үгүлээт кэргэннэринээн күүстэрэ эстэн бардылар. Эбии үлэһит көрдүөхтэрин генератор кэлиэхтээх, мэлдьитин илиинэн үлэлиэхтэрин күүс тиийбэт. Онуоха эбии кинилэр көһүппэтэх өттүлэриттэн күөмчүлэттилэр, хамнастара түспүт, үлэлэрэ элбиир, онтон төлөбүрэ аҕыйыыр. Харанай ол туһунан бухгалтертан ыйыппытыгар киһи кыайан өйдөөбөттүк баһарбыт. Үүт ыама түспүт, үлэ оҥорумтуота намтаабыт, былааннаах үлэ тохтубут, хаһаайыстыбаҕа улахан хоромньу тахсыбыт, ол кэннэ кинилэр хамнастара түспэккэ үүнэ туруохтаах дуо? Харанай саҥата суох хаалла, хамнаһа төһө түспүтүн төрдүн-төбөтүн түөһэ үҥсэ барбата. Билэн оҥордулар ини, алдьархай тахсыбытын кэннэ аанньа буолуо дуо? Онтон Тотуона, Маайа, Үгүлээт итиннэ хайдах сыһыаннастылар? Арааһа кыһыл тылларынан кыырдахтара, айдааны тартахтара буолуо. Суох, эмиэ тугу да саҥарбатылар, куһаҕан ахан эрэ буоллулар. Арай Тотуона таах хаалыахтааҕар күрүө намыһахтыы харанайы хабырыйда: «Кэһэй, оломун билбэккэ ууга киирбэт буол, Эн биһикки эрэйгэ эриллибиппит, ночоокко охсуллубуппут кыра. Сыптарыҥнаах ынах үөрү бүтүннүүтүн сутуйарыгар дылы ыалбытын кытта ууга-уокка астахпыт. Онуоха ыаллара Үгүлээт уонна Маайа Харанайы көмүскэстилэр. Биир үлэҕэ, биир эрэйгэ сылдьан туох диэн хом саныахпытый, Харанай массыынаны соруйан алдьаппыт үһү дуо? Эн-мин дэспэккэ эйэ-дэмнээхтик олорорбут ордук. Маайа мэлдьитин Харанайы харыһыйан тахсар. Тотуона ыалларыттан санаата көнөн эмиэ бэтиэхэлэнэн барда. Ити тоҕо гынара буолуой, Үгүлээт? Баҕар, Үгүлээти үрүҥ көмүскэ, Харанайы хара көмүскэ ханыылыыра буолаарай? Ээс! Маайа дьүөгэтэ уруккутун курдук оонньуута киирбититтэн үөрэн мичийэ түстэ. Тотуона ким да тоһо-тосто илик эбит, өссө күлэр-оонньуур сололоох. Бэйи, тохтоо, саҥа массыына кэлбэтэҕинэ сотору сымныырбыт буолуо. Кырдьык, илиинэн үлэлээбиттэрэ иккис ыйын эргэтигэр сыралара-сылбалара быһынна. Ордук ыанньыксыттар эһиннилэр, эр да дьоннор элбэх эрэйи көрдүлэр, хотон ньидьирии сатаан баран тэллэйдэннэ, кырыара сатаан баран дьыбарданна. Элбэх ынах уоларын ааһан олус ырда. Саатар үлэһиттэр олорор дьиэлэрэ кытта ыы-дьаар сыттанна. Буолумуна, бары даҕаны үлэҕэ баттатан, таҥастарын-саптарын аанньа көрүммэт буоллулар. Фермаҕа ыарыы турбутун истэн, Каган ветеринары илдьэ кэллэ. Кинилэр сүөһү хотон үлэ-хамнас туругун илэ харахтарынан көрөн итэҕэйдилэр. Дьэ итинник, харанай дьиэҕэ киирэн буруйдаммыттыы кыбыстыбыттыы тутунна. Дьыалабыт хаахтыйан, санаабыт хараастан, сырабыт эстэн олоробут, күүс тиийбэт, аны хайдах буолабыт, сүбэлээҥ-амалааҥ диэ даҕаны, Каган харанайы саннын таптайда. Сүгэ хоппотоҕун сүбэ кыайар, онтон сүбэ кыайбатаҕын көмө кыайар. Ветеринар сүөһүнү бэйэтинэн эмтиэҕэ. Ону таһынан икки ыанньык сыты эбии ыытыахпыт. Ол дьону ханна олордобут диэххит? Манна көрүдүөргэ. Иккиэйэх кыыс бииргэ да хоонньоһон утуйуохтара. Тотуона эмиэ иҥмэтэ, баппата, тыл кыбытта. Оттон ветеринар кими кытта хоонньоһон утуйар? диэтэ кырдьык-хордьук туттан туран. Кырдьык даҕаны, Каган тыллаах дьахтар элигин көрүнэн күлүүнэн аһараары хабарҕатынан күллэ. Ону эйигиттэн ыйытыахха. Быйыл үөрэҕин саҥа бүтэрэн кэлбит эдэр ветеринар туох диэҕин билбэккэ кулгааҕар диэри кытаран хаалла. Сотору икки ыанньык сыт кыыс көмөҕө кэллэ. Уон кылааһы бүтэрэн баран сибээс хонтуоратыгар Сурук таһааччынан үлэлии сылдьыбыттарын Каган комсомол оройуоннааҕы комитетынан эргитэн ыанньыксытынан ылбыт уонна халыылаах сиргэ манна ыыппыт. Тотуона кыргыттарга анаан көрүдүөргэ орон оҥордо. «Биһиги манна хоонньоһон утуйааччыбыт» диэтэ кини таҥас тэлгии туран. Иккилии буолан биирдии ороҥҥо. Ичигэһэ үчүгэйэ бэрт, Оҕонньоро да, оҕото да суох дьон хайыаххытый? Кыргыттар күлэн кэбистилэр. Туох да диэн утарбатылар, кэллэ кэлээт үлэлии иликтэриттэн үҥсэ эбэтэр үҥсэргии сылдьыахтара дуо, туох баарынан төһө сатанарынан буоллаҕа дии. Алаана алаҕар харахтаах, төгүрүк сирэйдээх, ханаҕар быһыылаах этиргэн кыыс. Онтон кини дьүөгэтэ Туйаара, төттөрүтүн уһун синньигэс сирэйдээх, чоруун илиилээх-атахтаах дьоҕус кыысчаан. Бастакыта кыыһаан, иккиһэ маҥан. Быһата тас көрүҥнэринэн маарыҥнаспаттар, хата майгыларынан-сигилилэринэн, иитиилэринэн ордук дьүөрэһэллэр. Үлэ-хамнас ыараханын, үп-харчы сыанатын аанньа билэ иликтэр. Арай онуһу бүтэрбиттэр үлэлиир иэстээхтэрин истэллэрэ. Дьэ, тукааларыам, тахсыаҕыҥ, Тотуона кыргыттарга биирдии биэдэрэни туттартаата, Туйаара Маайаны тутус, онтон Алаана миигин. Эһиги ынаҕы сатаан ыыгыт дуо? Суох. Онтон ынаҕы хайдах ыылларын көрөр этигит дуо? Көрөн. Тиһэҕэр үүтү иһэҕит дуу, ама дуу? Кыргыттар күлэн быһыгырастылар. Ол аата эһиги ыанньыксыт үлэтин үстэн иккитин бэлиэр сатыыр эбиккит, Тотуона кыргыттара хотон диэки батыһыннарда. Хотоҥҥо сииктээх, ыылаах, дьардаах, салгын саба биэрбитигэр эдэр ыанньыксыттар чачайан сөтөллүмэхтээн ыллылар уонна аан тумаҥҥа аанньа көрбөккө ханна да барыахтарын билбэккэ турдулар. Онтон Тотуоналаах Маайа ырааппыттар, ханна эрэ ыҥырар саҥалара иһилиннэ. Бу баарбыт, кэлиҥ-кэлиҥ, кыргыттар сиэтиспитинэн чүмэчи уота кылахачыйарын хоту бардылар. Ол ыккардыгар харахтара хараҥаҕа үөрэнэн син ону-маны көрөр буоллулар. Баҕаналарга ынах ыыр аппарааттар ыйанан тураллар, онтон хотон үрдүгэр чоҥкуча кырыарбыт электрическэй лаампалар өлбөөдүйэн көстөллөр. Кирдээх муоста салыҥнаах балык курдук, төһө да сэрэммиттэрин иһин, олоро түспүттэрин билиминэ хааллылар. Тимир биэдэрэлэр муостаҕа кыырайдылар, сүөһү иигэ-сааҕа түһэр куолаҕар төкүнүйдүлэр. Пахай, пахай, кыргыттар халааттарын сиргэммиттии сотуннулар. Сэрэниҥ, сэрэниҥ, Тотуона саҥата чугдаарда. Ынаҕы үргүтүмэҥ, киһини күллэримэҥ. Чэ, туох буолуой, маҥнайгы сүрэхтэниигит буоллаҕа. Манна охтор улахан буолбатах, оһоххо оргуйбут уу баар, онно баран иһиккитин сууйан кэлиҥ. Кыргыттар биэдэрэлэрин сууйан кэлиэхтэригэр диэри Тотуоналаах Маайа биирдии ынаҕы ыан бүтэрдилэр. Алааналаах Туйара кинилэр ыйан биэрбит ынахтарын ыабытынан бардылар, ону ынахтара атыҥыраан, муннуларын тыаһата-тыаһата тэпсэҥнээн, тэбиэлээн улаханнык эрэйдээтилэр. Урут ыата үөрэммит эрэ киһилэрин саҥатын иһиттэхтэринэ уоскуйаллар. Кыргыттар дьиэҕэ чоочугураан киирэн иһэн эмиэ халтарыйдылар, муостаҕа хатыыскалаатылар да хата охтубатылар. Бай, манна хатайданыахха үчүгэй эбит, Туйаара төттөрү-таары халтарыҥнаата, хаҥкы да наадата суох буолсу. Онтон Алаана дьүөгэтин сирэйин көрөөт күллэ: «Сирэйгин сиэркилэҕэ көрүҥ эрэ, туналҕаннаах ньууруҥ чуоҕур хара буолбут. Ынаҕы илиигинэн ыабакка, эмпиккин дуу, тугуй?» Онуоха Туйаара эмиэ эҕэлээхтик хардарда: «Онтон эн кэннигинэн көрүн эрэ, ынаҕы муостаҕа олорон эрэ ыабыккын дуу, тугуй?» Эдэр ыанньыксыттар итинник хаадьылаһа-хаадьылаһа таҥастарын уларытыннылар, сууннулар-тарааннылар, Алааны сирэйин сотто туран дьүөгэтигэр сибис гынна: «Туйаара, ис таҥаһым кытта сиигирбит, онон-манан тарбаҕынан сиргэммиттии анньыалаан көрдө. Эйиэнэ хайдаҕый?» Эмиэ Туйаара силбигирбит көтөр курдук сукуллан турда, сууммут киһи: «Тотуона Трофимовна, манна баанньык баар дуо?» Тотуона хоһуттан тахсан билиитэҕэ итиннэ: «Баар» Иэхэйбин ол ханна? Туйаара сууна абыранаары өрө көтө түстэ. Бөһүөлэккэ. Тотуона ымыттыбакка туран дьоһуннаахтык хардарда. Биир көстөөх сиргэ. Бу оҕолор ынах ыатахтарын аайы баанньыктаныахтара хаалбыт. Бу чэнчистэрин көрүөҥ этэ. Тохтуур инигит, ол-бу буола турумаҥ, хата манна кэлэн оһоххо сараҕыйыҥ. Кыргыттар аан бастаан Тотуонаны көрүн-күлүүтүн, дьээбэтин-тиэхэтин иһин олус сөбүлээтилэр. Онтон бу сырыыга кинилэр дьиксинэ санаатылар: «Күлүү гынар дуу, манна хайдах олороллорун кинилэр хантан билиэхтэрэй?» Билбэккэ ыйыттыбыт ини, Алаана дьүөгэтин кытта оһоххо чугаһаата. «Силбигирбиччэ, киртийбиччэ, баанньыгы санаатахпыт дии, онно туох баарый?» «Онно туох да суох, Тотуона туох эрэ кистэлэҥи билэр курдук тутунна. Ол эрээри үөрэхтээх дьон өйдүө да эбиккит. Ол тугу? Кыргыттар өйдөөбөтүлэр. Барыыс ночоот туохтан тахсарын? Ол хайдах? Кыргыттар эмиэ тобулбатылар. Сүөһүнү уу үрдүгэр От чугаһыгар туттахха барыыс, Тотуона хаҥас илиитин биир тарбаҕын бүк баттаата. Элбэх сүөһүнү аҕыйах киһи харайдаҕына барыыс. Кини иккис тарбаҕын бүк баттаата. Онтон аҕыйах киһиэхэ киэҥ дьиэни туттахха ночоот. Тотуона билигин уҥа илиитин биир тарбаҕын бүк баттаата. Баанньык туттахха ночоот. Онно уот оттон, уу сылытан сууннахха эмиэ. Кырдьык даҕаны ол биһиги суунан ньиккинэ олордохпутуна совхозка туох барыыһа киириэй? Эһиги итини хайдах өйдөөбөккүт? Ол ким инньэ диир? кыргыттар сөхтүлэр. Биһигиннээҕэр ордук өйдөөх үөрэхтээх киһи. Ол хайалара эбитэй? Карп Карпович Каган, ити эн директоры критикалыыр быһыыҥ дуу? Эчи суох доҕор, төттөрүтүн кини үөрэҕин тарҕатабын дии. Тыый, Туйаара сөхтө, кини кырдьык инньэ диир дуо? Диэбитин диэбэтэҕин иһин дьыалата сыттаҕа дии. Тотуона хата иҥнибэт. Ол кини тылыттан-өһүттэн, көрүттэн, күлүүтүттэн, иэмин-дьаамын булан ылыаҥ суоҕа. Үлэтиттэн-хамнаһыттан көрөн сүрэхпинэн таайан этэбин. Аҥардас барыыска баһын сыстарбыт, киһи итинтэн атын санаалаах буолуо дуо? Барыыс, былыр даҕаны, быйыл даҕаны ухханнаах суол. Эттэххэ дөбөҥ, оҥоруохха уустук быһыылаах. Дьиҥэр барыыс туох куһаҕаннаах буолуой? Эһиги совхоз барыыһа хаҥыырын утарбат инигит? Суох, Алаана угаайыга үктэннэ. Дьэ, оччоҕо баанньык туһунан санаамаҥ, Тотуона күллэ. Онтон биһиги нэдиэлэ аайы баанньыктана үөрэнэн хаалбыппыт, кыргыттар үөһэ тыыналлар. Онно туох баар? Тотуона сөхпүтэ буолла. Билигин эһиги төттөрүтүн суумакка үөрэниэххит буоллаҕа дии. Кыргыттар иккис-үһүс күннэригэр ынаҕы балачча ыан чуучурҕатар дьон буоллулар. Сылайаллар да, сарсыарда ааһан хаалар. Ол эрээри кинилэр санааларыгар иккис нэдиэлэ олус уһаабыкка дылы буолла. Ордук үлэлиир хотонноро, олорор дьиэлэрэ кирдээҕиттэн-хохтооҕуттан, тыыннара-быардара ыксыыр, баанньыктаммакка эттэрэ кыһыйар. Субуотаҕа Алааналаах Туйаара Тотуоналаах Маайаттан көрдөстүлэр: «Биһиги бөһүөлэккэ бара сылдьыахпытын көҥүллээҥ эрэ» дэстилэр кинилэр. «Баанньыктаныах, киинэҕэ сылдьыах этибит, сарсын киэһэ кэлиэхпит, өйүүн үлүһүйэн туран үлэлиэхпит». Эчи, оҕолорбут тыллара минньигэһин, Тотуона кыргыттар маҥнайгы көрдөһүүлэрин быһа гыммата. Баҕалааҕы маска баайан тохтоппоккун, бардаххыт дии, хата хойутаайаҕыт, сэрэтии туһалаабатаҕа. Кыргыттар хойутаатылар, бэнидиэнньик киэһэ биирдэ эргилиннилэр, саҥата суох, сирэйдэрин кистии туттан аан аттыгар турдулар. Хата, сэгэттэйдэрин букатын бараахтаабатаххыт, кэллилэр. Тотуона утары хааман кэлэн кыргыттары кууһан ылла. Онуоха кыргыттар хоонньуларыгар туох эрэ куучугур-хаачыгыр гына түстэ. Айакка кыргыттар ыһыытаһа түстүлэр. Бачах, Тотуона соһуйда, туохтара кумаланна? Хоонньугутугар тугу уктан кэллигит? Хатырыгы, кыргыттар күлэн быардарын тыытыннылар. Ол тоҕо? Тотуона бастаан өйдөөбөтө. Буруйданан, кыргыттар Тотуонаны үктэннэрбиттэртэн үөрэн эбии күллүлэр. Дьоннор үөрэппиттэрэ. Тотуона кэһэтиэ диэн, эрдэттэн ойоҕоскутугар хатырыкта уктан бараарыҥ диэбиттэрэ. Үөннээхтэр, Тотуона кыргыттар тиэхэлэрин өйдөөтө уонна күлэ-күлэ сапсыйан кэбистэ. Кыргыттары хомуруйар санаата ааһан хаалла. Итиччэ оонньуулаах күлүүлээх дьону туох диэн саҥара сылдьыай, кэлбиттэригэр махтал. Кыргыттар дьээбэлэрэ табыллан олус астыннылар, Тотуонаны эбии сөбүлээтилэр. Киһи күлүөх тыллаах-өстөөх, көнө сүрэхтээх хотун. Сылайбата-элэйбэтэ, санаарҕаабата, санньыйбата да бэрт. Мэлдьитин киһини хаадьылаан тахсааччы. Ол аттыгар бу сырыыга бэйэтэ түбэстэ. Онтон үөрэн, кыргыттар буруйдарын умнан кэбистилэр. Онтон Тотуона мөҕөрүн оннугар чэй кутта, илимэ-салама түстэ, сураҕы садьыгы ыйыталаста, саҥата суох Маайа киирэ-тахса сонуну истэр, эр дьонно суохтар. Ити икки ардыгар ынах ыама буолла, ыанньыксыттар кэпсэтэ-кэпсэтэ хотоҥҥо таҕыстылар. Бу сырыыга эдэр кыргыттар кэм да сууххайдык үлэлээтилэр, балачча көмөлөстүлэр. Арай хотон кирин-хоҕун эбии сөбүлээбэтилэр. Таҥастара эттэригэр сыстаҥныыр, дьиэҕэ киирэн көрүммүттэрэ баанньыктаммыт сибиэн ханна да суох. Хайыахтарай, суунан-тараанан таҥастарын уларыттан баран, уот аттыгар кэлэн, Тотуона этэринии сараҕайдылар. Алааналаах Туйаара санааларыгар кыһыҥҥы күн кылгас да буоллар салгымтыалаах, тымныыта, тыала-хаара хараҥата бэрт, кыараҕас түннүктэринэн сырдык аанньа киирбэт, Тотуона суоҕа буоллар киһи тэһийиэ суох эбит. Нэдиэлэ бүтүүтүгэр кинилэр эмиэ бөһүөлэктэрин аҕыннылар, эмиэ баанньыктаныахтарын, киинэҕэ сылдьыахтарын баҕардылар. Онуоха эбии хамнас ылан үөрүүлэрэ үрдээтэ. Бачча элбэх харчыны ылан баран, иҥэн-батан олоруохтара баара дуо, тугу эмэ атыылаһыахтарын, харчыларын ороскуоттуу охсуохтарын баҕардылар. «Баанньыктаммыт киһи» диэтэ Алаана Тотууну диэки кылап көрө-көрө. «Маҕаһыыҥҥа сылдьыбыт киһи» Туйаара көх-нэм буолла. «Сарсын саҥа табаар тахсыахтаах. Ол аата эмиэ бөһүөлэктиир буоллаххыт дии, Тотуона таайда. Кыргыттар сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр, Тотуона үгэргиирин дуу, сөбүлэһэрин дуу кыайан өйдөөбөтүлэр. Балачча саҥата суох бардылар, кэри-куру буоллулар. Онтон биһиги баанньыктаныахпытын, маҕаһыыҥҥа сылдьыахпытын баҕарбат үһүбүт дуо, Тотуона бэрт нүһэрдик тутунна. Кырдьык даҕаны, аны кинилэр уочараттара кэллэҕэ дии, Туйаара өрө көтө түстэ. Баҕарбычча этэн кэбистибит. Оннук эбит дуо, Тотуона үөрэтэрдии эттэ. Үлэлээх-хамнастаах дьонноох, сэргэлээх киһи санаабытын хоту сылдьара табыллыбат, эбээһинэс диэн эмиэ баар. Быһата, бу сырыыга биһиги суунан-тараанан дьэҥкэрэн кэлэр бырааптаахпыт. Онтон эһиги биһигини солбуйар эбээһинэстээххит. Оннук дуо? Оннук-оннук, Туйаара хапсабар сөбүлэстэ. Айыкка ону биһиги кыайабыт дуо? Алаана салынна. Кыһалҕа кыһыл талах кымньыылаах. Тотуона лоп-бааччы эппиэттээтэ: «Кыһаннаххытына кыайыаххыт, кытаатыаххыт, кытарчы көрүөххүтүн эрэ наада». Хата кыргыттар дьоллоругар Карп Карпович массыынанан тиийэн кэллэ. Үлэни-хамнаһы кытта билсэн баран, кини түөрт ыанньыксыты барыларын бөһүөлэккэ тиийэн киллэрдэ уонна киэһэ наадаларын сиппиттэрин кэннэ дьиэлэригэр бырахтарда. Ынаҕы мантан инньэ биирдэ да ыатахха диэн сүбэлээтэ. Ыанньыксыттар наадаларын ситэн, сэргэхсийэн, үөрэн-көтөн төҥүннүлэр, ким тугу атыыласпытын ырытыстылар, кыргыттар үтүктүспүт курдук биирдии күндү былааччыйаны, аныгылыы ойуулаах баайыы куоптаны, онтон да атын буолары-буолбаты атыыласпыттар. Харчылара бүппүтүгэр биирдэ өйдөммүттэр. Онтон тугунан аһаан ыйы туоруугут, Тотуона сөхтө. Салгынынан дуо? Дьоммут ыһык ыытыахтара, дэстилэр кыргыттар төтөлө суох. Харчы тутабыт, ытыспыт кыһыйда. Атыылаһыахпытын эрэ саныыбыт, онтон аһылыкпыт туһунан олох да умнан кэбиспиппит. Пахайбын, тутууна кэлэйбитэ буолла. Үлэлээх-хамнастаах дьон эрээри, отуу киһитин курдук ыһыгынан олоруоххут дуо? Олох барахсан олуурун-моһуурун билэ илик буоллаххыт. Хайата ордук минньигэс эбит, ытыскыт кыһыйара дуу, оһоҕоскут бааллара дуу? Билэн иһиэххит, сэкэттэйдэрим. Көрбүт да, таайбыт да биир, төрөппүттэрэ кыргыттарга ыһык ыыппатылар. Умнубуттара дуу, боппууччук көстүбэтэҕэ дуу, ол иһин Туйаара Маайалаахха, Алаана Тотуоналаахха аһаатылар. «Чэ, туох буолуой, ыалга хос куолай буоллубут диэн хомойумаҥ» диэтэ Тотуона. «Биирдии кыыһы аһаттахпытына туох да буолбат ыалларбыт. Аһаттыбыт-сиэттибит диэн төлөбүр эрэйиэхпит суоҕа. Хайа, итиэннэ эргэ тахсан сыа сиэтиэххит буоллаҕа дии. Ээ, суох, биһиги эргэ тахсыахпыт суоҕа, дэстилэр онуоха кыргыттар, үөрэниэхпит. Ол эмиэ үчүгэй, Тотуона эбиитин дьоһумсуйда. Үөрэнэр үчүгэй, эрдэнэр эрэйдээх. Ол эрээри быһа этимэҥ, таптал таарымта кэриэтэ. Мин аҕыс кылааһы бүтэрэн совхозка үлэлии сылдьан, харанайбын көрөн хааным оонньоон, харса суох таптаан, кэргэннэнэн хаалбытым. Суох-суох, Туйаара илиитинэн сапсыйда. Мин уолаттары абааһы көрөбүн. Ол тоҕо тукаам, Тотуона сөхтө. Уолаттар аһыыллара элбэҕэ бэрт, Туйаара сөхпүт курдук тутунна. Бу кыыс тылыан, Тотуона мичээрдээтэ. Ити гынан баран, эрдэннэҕинэ эрин хатаҕалыыргар солото суох буолуо. Суох, суох, Туйаара эмиэ илиитинэн сапсыйда. Уолаттары аһатан барыыһырбаккын. Бай, бу кыргыттар хантан ылбыт тылларай? Тотуона кырдьыктанна: «Барыыска баскытын сыстарбыт буолуҥ, оччоҕо кырдьык барыыһырыаххыт суоҕа». «Ол хайдах? Мин харанайбын хайдах курдук хатаҕалыырбын көрбөккүт дуо? Көрөн-көрөн, эр киһи көтөхтөрдөҕүнэ көдьүүһэ суох буолар, оһоҕоһо көппөйдөҕүнэ ордук туһалыыр». Кыргыттар күлэн быһыгырастылар уонна кыбыстан дуу, ыгыллан дуу астарын саҕатыгар диэри кытаран хааллылар. Тотуона саҥатын быыһыгар баһан иһэ барыта санаа: «Уон кылаас үөрэхтээх эрээри бу кыргыттар оҕотуктарын көрүөҥ этэ» дии саныыр кини иһигэр. Өс киирбэхтэрэ, үп-ас сыанатын билбэттэрэ сүрүөн, харчыланнахтарына таҥныахтарын, киэргэниэхтэрин, көрүллүөхтэрин-нарылыахтарын баҕараллар, онтон аһылыктарын умналлар буолумуна, үөрэннэхтэрэ буолан бэлэмҥэ мэччийэ, көҥүлгэ көччүйэ сырыттахтара дии. Үлэ-хамнас эрэйин, олох-дьаһах олуурун хаһан билбиттэрэ баарай, кинилэр санааларыгар көр-күлүү, дьол, онтон үлэ адаҕа. Өйдөрө-санаалара бастатан туран көргө, онтон эрэ үлэҕэ. Итинник дьон хаһан өйдөнүөхтэрэй? Биһигини кытта икки-үс сыл эрэйдэннэххитинэ муннугут-уоскут кэрдиллиэ. Аныгы ыччат уон кылаас үөрэхтээх, бу элбэх. Онтон биһигини кытта бииргэ үлэлээтэхтэринэ, туохтарынан ордоллоруй? Оҕолоор, Тотуона кыргыттарга алдьаммыт транзисторы туппутунан кэллэ. «Радиота суох куһаҕан буолбат дуо? Куһаҕан. Онтон бу сэби оҥоруо этигит дуу? Транзисторы дуо? Ээ, ону» кыргыттар сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр. Кыбыһыннылар, туох да диэхтэрин билбэтилэр. «Ити сүбэлэһэҕит дуу?» Тотуону өйдөөбөтөҕө буолла. «Туох диэтигит? Биһиги сатаабаппыт», Туйаара транзисторы эргим-ургум көрдө. «Тыый, онтон эһиги радионы үөрэппэтэххит дуо?» Тотуона дьиктиргээтэ. Үөрэтэн да, алдьаммыт транзисторы оҥорботохпут, Алаана хапсабар хоруйдаата. «Дьэ буоллаҕа», диэтэ Тотуона, «оччоҕо баҕар, таах олоруохтааҕар ити таһырдьа алдьанан турар уот биэрэр массыынаны оҥоруоххут буолаарай?» Кыргыттар күллүлэр, онтон айахтарын саба тутуннулар. «Айаххытын тоҕо саба туттаҕыт?» Тотуона ыйытта. «Эһиги электричествоны үөрэттигит ини? Үөрэтэн да, алдьаммыт генераторы оҥорботохпут». Туйаара бэрт кыһалҕата суох чобуоххайда. Онтон ынах ыыр аппараат оҥоһуутун билэҕит дуу? Тотуона эбиитин ыйыталаста. Билэн да аппараатынан ынах ыабатахпыт. Алаана күлэн кэбистэ. Бу оҕолор хоруйдара холкутун, үөрэтэллэр, билэллэр, онтон тугу да сатаабаттар. Ити хайдаҕай? Онтон үлэлээбэтэх, идэтийбэтэх буоллахпыт дии, Туйаара илиитин нэлэс гыннарда. Дьэ буоллаҕа, тотуона туһата суох транзисторы эргим-ургум көрдө, сорохтор үөрэхтээхтэр да, үлэлээбэтэхтэр, идэтийбэтэхтэр, онтон атыттар үлэлииллэр да, билиилэрэ тиийбэт. Итиэннэ хантан таһаарыылаахтык үлэлиэхпитий? Чэ, кэбис, ити хааллын. Оҕолорум барахсаттар олус да хабырыйан эрэбин. Өһүргэнимэҥ, ити эһиэхэ үтүөнү саныыр буолан, киирбиччэ ону-маны үөтэн эрэр инибин. Төһө да кыһаллыбытыҥ иһин үлэлээбит үлэҥ үтүөлээбэтэ кыһыылаах. Ол иһин санаам оонньоон ону-маны саҥарбыта, өйдөөҕүмсүйбүтэ буолабын. Тотуона хоһугар киирэн транзисторы комод үрдүгэр уурда уонна ыраас өрбөҕүнэн саҥата суох сото турда. Онтон кыргыттар ааҕалларын ууратан, сыҥаах баттанан, кыраһыын лаампа хаһыат чарапчытынан күлүгэр саһан, ырааҕы ыралана олордулар. Алаана харахар хотоҥҥо таах ыйаанан турар ынах ыыр аппарааттар, таһырдьа уот биэрбэт электростанция көстөн кэллилэр. Онтон электричество уотунан сандаарбыт улахан куорат, институт, кини манна үөрэнэ сылдьар, халыҥ кинигэни арыйан көрө-көрө улахан генераторы хасыһар, туох эрэ уустук схеманы көрөр, профессорга экзамен туттарар, туйгун сыананы ылар. Оскуолаҕа физикаҕа, математикаҕа үчүгэйдик үөрэммитэ. Сайын электростанцияҕа атын студеннары кытта үлэлиир, кэлин үөрэҕин бүтэрэн төрөөбүт алааһыгар инженер буолан төҥнөр, улахан электростанцияны туттарар, ып-ыраас, сып-сырдык механизированнай хотоннорго уустук оборудованиены таҥар. Маҥан халааттаах ыанньыксыттар киниэхэ махтаналлар, онтон Тотуона кинини таптыыр хараҕынан көрүтэлиир уонна этэр: «Алаана инженер, кини барыны бары сатыыр, үөрэх-билии итинник күүстээх, Онуһу бүтэрэн баран кини миигин кытта ыанньыксыттаабыта. Онтон Туйаара тугу ыраланарый? Аныгылыы өстүөкүлэ оскуолаҕа учууталлыыр. Кини литература уруогар ханнык эрэ үчүгэй поэманы ааҕарын, үөрэнээччилэр абылаппыт курдук тыыммакка олорон истэллэр. Сорохтор долгуйан, харахтарын уутун соттоллор. Мин Туйаара Константиновна курдук ааҕарым буоллар, артистка буолуом этэ, диэн сибигинэйэр биир кыыс дьүөгэтигэр. Туйаара литератураны, ордук поэзияны таптыыр. Кини саха олоҥхотун, остуоруйатын, ырыатын-хоһоонун уонна саха суруйааччыларын айымньыларын ийэтин үүтүн кытта бииргэ этигэр-хааныгар иҥэриммитэ. Кэлин классиктар уонна аныгы суруйааччылар айымньыларын умсугуйан туран аахпыта. Ол иһин Туйаара манна кэлэн баран соччо мунчаарбат. Кини дууһатыгар араас литературнай образтар уонна тыллар кыым буолан кыламныыллар, төлөн буолан күлүмнүүллэр, мэлдьитин сырдыкка ыҥыра, сөхтөрө, сүргэтин көтөҕө, өйүн-санаатын кынаттыы сылдьаллар. Итиэннэ кини бииргэ үлэлиир дьоннорун кэрэхсиир. Тотуона көрө-нара, тыла-өһө, харса-хабыра суоҕа, өйө-санаата бэрт. Харанай үлэһитэ, хоһууна сүрдээх. Тохтоотоҕуна, сынньаннаҕына, хайдах эрэ тэһийиэ суохха айылаах. Маайа улахан түөстээх, мадьайбыт бөҕө-таҕа атахтаах, эттээх сирэйдээх, күүстээх баппаҕайдаах саҥата суох дьахтар. Ис-иһиттэн эйэҕэс сымнаҕас майгылаах, хайдах эрэ мэлдьитин үөрбүт дьүһүннээх, ити туохтан буолуой? Онтон үгүлээт ырыаһыт, атын мииннэр эрэ ыллаан унаарыппытынан барар. Арай массыынаҕа тракторга олордоҕуна саҥата суох барар. Итини тэҥинэн Туйаара икки норуот уус-уран тылын алыбыгар кыттыһарыттан олус үөрэр. Икки норуот духовнай быйаҥа биирдээҕэр быдан баай буоллаҕа дии, ол иһин кини үһүс английскай тылы билэргэ кыһанар. Шекспир тылынан ааҕар буолбут киһи баар ини дии саныыр. Арай кыраһыын лаампаны сөбүлээбэт, сыта-сымара бэрт, көрүөххэ даҕаны куһаҕан, сотору өстүөкүлэтэ өлбөөдүйэн, харааран хаалар. Ол иһин кэлин Туйаара чүмэчи атыыласта. Кини санаатыгар бу чахчы ыраас, поэтическай уонна муударай уот, хайдах эрэ киһини уоскутар, санаатын ыратын көҕүлүүр курдук. Онтон үлэтэ хайдаҕый? Ыарахан кирдээх үлэ. Олох мантан салҕанара буолуо дуо? Ону хайыаҕай? Иэһи толоруохха, бэрээдэги тутуһуохха наада. Быһата үлэҕэ эриллэн, буһан-хатан, иитиллэн буоллахтара дии. Учууталлара оскуолаҕа ылбыт билиигитин үлэҕэ туттуоххут, таһаарыылаахтык үлэлиэххит диэбиттэрэ. Онтукалара ханна баарый? Күн аайы эрбэхпитин эрчийэн, былчыҥмытын сайыннаран тахсабыт. Ээ чэ, туох буолуой? Быһата үөрэхтээх, өйдөөх, туҥуй сүрэхтээх, ыраас дууһалаах кыыс олох барахсан аһыытын-ньулуунун, минньигэһин самсатын саҥа билэн санаата ордук оонньуур буолла. Чэ сөп, биир-икки сыл үлэлээн иэһи төлөнүллүө уонна учуутал үөрэҕэр барыллыа. Туйаара иһигэр быһаарынна. Онуоха диэри үөрэҕи умнубатах киһи сатаныах эбит. Көһүтүүлээх генераторы олунньу саҥатыгар эрэ аҕаллылар. Каган, Ымыычаан бэйэлэринэн кэллилэр, газик массыынанан таһаҕас тиэйэн. Харанайдаах үгүлээт кинилэри таһырдьа көрүстүлэр. Биэс улахан киһи күө-бааччы кэпсэтэ-кэпсэтэ, үөрэн-көтөн таһыттан лиһигирээн киирбиттэригэр кыракый дьиэ соҕотохто туолла, хуу-хаа буола түстэ. Олоруох-туруох сир суох буолла, иттимэхтээн баран эр дьоннор бары генератордарын олордо таҕыстылар. Тотуоналаах Маайа алаадьы оҥордулар, чэй өрдүлэр, онтон Алааналаах Туйаара кинилэргэ көмөлөһөн илии-атах буоллулар. Онтон Алаана сотору-сотору түннүгүнэн көрүтэлээтэ, тэһийбэккэ-тулуйбакка таҥаһын таҕынна. «Хайа, тукаам, ханна бардыҥ?» Маайа көлөһүнүн аллыбыт сүүһүн илиитин таһынан сотунна. Массыынаны хайдах туруоралларын көрө уонна көмөлөһө, «Ии, бу сэгэртэйим тылын, биэс лиҥкир эр киһи күһүгэр эн күүһүҥ төһөнөн эбии буолуой?» Маайа сөҕөн, кыыс диэки мылас гынна. Эр дьоннор массыынаны электростанция аттыгар тартаран баран, кэлин эркинин аһан икки бэрэбинэни иҥнэри ууран, генераторы ол мас үрдүнэн хатайдаан түһэрэн эрэллэр. Ортолоон эрдэхтэринэ, биир бэрэбинэ атан генератор мүлчү түһээри гынан эрдэҕинэ, алаана кыланна. «Тохтооҥ, түстэ!» Саахал тахсара чугаһаабытын, кыыс да кэлбитин көрбөтөх дьон дьик гына түстүлэр. «Туох буолла, көрүҥ эрэ, иэдээн буола сыспыт!» Харанай ыксаан, хабытайданна уонна тимир луомунан арахсан эрэр бэрэбинэни ыпсыһыннары аста. «Алана, бу тимири тутан тур, ити тимир эмиэ халбарыйыан сөп» Харанай кыыска луому туттаран баран халтарыйан түһэн эрэр генераторы өйөөтө. «Киэр буол, сохолотуоҥ!» Каган хаһыытаан хайа барда. «Хаһыытаама, кутуйах буолбатахпын!» Харанай генератор иҥнэстээри гыммытын соҕотоҕун көннөрү тарта, ол сылдьан үтүлүгүн кыбыттарда. «Оок, бу киһи илиитин былдьатта буолбат дуо?» Каган эмиэ ыһыытаата. «Суох-суох, түһэриҥ-түһэриҥ!» Харанай хамаандалаата. Харанай соҕотоҕун да соһон барыы эбит буолбат дуо? Каган генераторы түһэрэн баран үөһэ тыынна. Эчи күүһэ сүрүн, оҕус курдук. Оҕус күүһэ да олус улахан буолбатах. Хата биһигини алдьархайтан алаана быыһаата, киниэхэ махтан. Бүгүн ити курдук күнү быһа түбүгүрдүлэр. Эргэ генераторы устан ылан муннукка астылар, ол оннугар саҥаны туруордулар, ынах ыыр аппарааттары көрдүлэр-бэрийдилэр, сууйдулар, ыраастаатылар, электропроводтары, насоһу, шлангалары бэрэбиэркэлээтилэр. Онуоха барытыгар Алаана илэм-салам түһэн көмөлөстө, илии-атах буолла. Эр дьон ону атыҥыраабатылар, мэһэйдэппэтилэр, хата төттөрүтүн махтана санаатылар. Ардыгар кыыс кыраҕы хараҕа, имигэс илиитэ улахан көмөлөөх буолла. Холобура, ыыр аппарааттары, лаампалары, чэҥҥэ хам тоҥмут электропроводтары ыраастыылларыгар уонна бэрэбиэркэлииллэригэр. Дьүөгэтэ көһүтэ сатаан баран эмиэ үлэһиттэргэ таҕыста. Көрдөҕүнэ бары солото суох үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Алаана сирэйэ-хараҕа турбута, үөрбүтэ-көппүтэ сүрдээх. Атыттар кини көмөлөстөҕүнэ табыллыа суохтарын курдук туттар. Ымыычаан инженер тыаһа-ууһа саҥата-иҥэтэ суох сыбдьыйа сылдьан массыынаны бэрт имигэстик тутар-хабар. Көрөр-билэр, көмөлөһөөччүлэрин дьаһайар, соруйар сорук-боллур оҥостор. Харанай тугу эппиттэрин сонно тута толорон, сүгэн-көтөҕөн иһэр. Үөрэ-көтө мохсоҕоллонор, сылбырҕаланар. Кыайара-хоторо да сүрдээх. Үлэҕэ эриллэн эрчимнээх эттэммит-сииннэммит. Ыараханы көтөхтөҕүнэ илиитин моонньун тымырдара, иҥиирдэрэ күүрэн тахсарын көрөн, Туйаара олус сөҕөр-махтайар. Кини санаатыгар харанай бүтүннүүтэ иҥиир, тымыр уонна ньиэрбэ быһыылаах. Ол иһин да сылайар-элэйэр диэни билбэт. Хаарыаны кини курдук күүстээх киһи буолбут ини. Пахай, ол эрээри мин илиим киниэнигэр холоотоххо баҕа тарбаҕын курдук. Каган техника уонна хотон уопсай туругун көрөр-билэр. Инникитин манна үлэни массыыналааһын табыллыыһы дуу, суох дуу, эбэтэр хотон олус ньидьирээн, өбүгэ үйэтигэр төннүбүттэр дуу, оннук буоллаҕына иэдээн. Ол эрээри хайаан да балаһыанньаттан тахсыллыахтаах. Харанай харыһыйыа, үгүлээт өрүһүйүө турдаҕа дии. Итиэннэ Тотуналаах Маайа да эрэл дьоннор. Онтон кыргыттар уон кылаастаах да буоллаллар, ортолдьун үлэһит буолуохтаахтар, бэлэм массыынанан ынах ыан эбэллэр ини. Киэһэ боруҥуй буолуута мотуору үлэлэттилэр, онтон генераторы холбоотулар. Улахан хотон, кыра дьиэ түннүктэрэ электричество уотунан сандаара түстүлэр. Онтон Каган үөрүүтүттэн Харанайга утары хааман, дөдөрүйэн кэлэн, оонньоон кини моонньун икки илиитинэн кыыһылыы кууһан баран, ыбылы тутан кычыгыратта. Онуоха биирэ эмискэ этин тыылыннарбытыгар икки илиитэ төттөрү дэйдэ, иһиттэн үтүрүттэрэн кэннинэн чинэрийдэ. Тыый, бу сатана этэ бүтүннүүтэ куруһуна курдук эбит буолбат дуо? Бу киһи тылын, Харанай күллэ, куруһуна киһи күүһүгэр тэҥнээх буолуо дуо? Былчыгым оннугар куруһуна буоллар, элэйэн алдьаммытын ыраатыа этэ. Хотоҥҥо киирэн туох баар массыынаны барытын боруобалаатылар, туох да алдьамматахха дылы. Барыта үлэлиэх, туһалыах курдук. Һуу, дьэ, сынньанар инибит, Харанай үөһэ тыынна уонна илиитин таһынан көлөһүнүн сотунна. Үлэһиттэр дьиэҕэ киирэн алаадьылаах чэй истилэр, бары даҕаны бырааһынньыкка сылдьыбыт курдук үөрэн-көтөн таҕыстылар. Онтон дьиэлээхтэр ыалдьыттарын атаараат, киэһээҥҥи ыамнарыгар таҕыстылар. Кыргыттар сэргэхсийдилэр. Ыанньыксыттар ыйыыларынан-кэрдиилэринэн үлэлээтилэр. Дьиэҕэ киирэн таҥастарын-саптарын көрүммүттэрэ, уруккуларын курдук олус ньидьирээбэтэхтэр. Массыынанан үлэлээн балачча ырааһырдыбыт, Туйаара уот иннигэр эргичиҥнээтэ: «Ии, сэгэттэйим, үөрбүтүн көрүөҥ этэ», Тотуона кыыһы таптыыр хараҕынан көрүтэлээтэ: «Ити барыта Кагантан, эн киниэхэ махтан, эт мэйиитинэн, дьаһалынан, ама, киниэхэ тэҥнээх аҕыйах ини, барахсан, бэйэтинэн кэлэн дьаһайан оҥорон бардаҕа, кыра-хара дьонугар кыһамньылаах киһи диэтэҕиҥ. Онтон эмиэ этиһэргэ буруустаһарга дылыгыт дии, Алаана дьүөгэтин диэки имнэннэ. Ол кытыйа-хамыйах кырбаһыыта, Тотуона хоолдьугунан оонньоото. Үлэ кыайтарбатаҕына арыт абараҕын, кыыһыраҕын. Онтон арыт тылыҥ кыһыйбат дуо, Тотуона? Маайа дьээбэлээх баайытык өрө көрөн кэбистэ. Һы, Саҥата суох Маайа хата дьээбэҕэ тиллээччи, Тотууну дьүөгэтин диэки мичээрдээн кэбистэ. Дьээбэҕэ тыла суох тылланар диэн ити буоллаҕа. Кыргыттар күлээри ыксаан айахтарын саба тутуннулар. Киэр хайыстылар уонна кинигэ ааҕар кыракый остуолларын аттыгар кэллилэр. Истэригэр таптыыр ырыаларын киҥинэйэ-киҥинэйэ онтуларын-мантыларын бэрийдилэр уонна балачча саҥата суох иһийэн олордулар. Туйаара электрическэй лаампа чаҕылхай сырдыгыттан хараҕа саатан симириҥнээтэ. Эчи чаҕылхайын, Туйаара хаһыаты боруоҥкалыы эрийэн лаампаны чарапчылаата. Остуолга сырдык төгүрүччү тыкта, онтон тула өттүгэр киһини уоскутар имик-самык буолла. Бай бу оҕолор уоттарын тоҕо хараҥартылар, Тотууну дьибиргээтэ. Уолаттар кэлэллэр дуо? Бачча ыраахха ханнык уолаттар кэллэхтэрэй? Кыргыттар күлүстүлэр. Чаҕылхайа бэрт. Ото киһи сырдыкка тардыһар буолбат этэ дуо? Тотуона кыргыттар туо дииллэрин истээри үтэн анньан көрдө. Чаҕылхай уот киһи хараҕын сылатар, онтон симик уот киһини уоскутар, сырдык ыраны, кэрэ кэскили санатар. Туйаара лоп-бааччы баһаарда. Тотуона иһигэр кыргыттарга ымсыыра санаата. Үөрэхтээх оҕолор өйдөрө-санаалара дириҥ, ыралара ыраах, кэскиллэрэ киэҥ. Бу эттэхтэрин, кинилэр ыраатыахтара. Онтон биһиги хаалыахпыт, биһиги билигин эрэ кыайааччылар, хотооччулар буолан тахсабыт. Кыргыттар барахсаттар кыайбатахтарына, сатаабатахтарына кыбыстаахтыыллар. Кырдьыга илии үлэтигэр биһиэхэ хайаан тиийиэхтэрэй? Үгүс сыл үөрүйэхтээх, уҥуохпут кытааппыт, буспут-хаппыт дьон буоллахпыт. Өйүнэн массыынанан үлэлиир кэм кэллэҕинэ, биһиги кинилэргэ туохпутунан тэҥнэһиэхпитий? Сотору кыргыттар ынах ыыр аппарааттарынан имигэстик туһана үөрэннилэр. Үлэлэригэр улаханнык сылайбаттар, уруккуларын курдук олус киртийбэттэр. Ол аайы кинилэр манна куттара-сүрдэрэ тохтуох курдук буолла. Үлэлэрин быыһыгар ааҕыах, таптыыр үөрэхтэринэн дьарыктаныах эбиттэр. Ону баара оҕолор мэһэйдииллэр. Олорор да сирдэрэ табыгаһа суох, киириитэ-тахсыыта элбэҕэ бэрт, ол иһин дьон утуйдаҕына эрэ бэйэлэрэ иккиэйэҕин хаалан сырдык ыраларын таптыыр литературнай геройдарын кытта көрсүһэллэр, онтон олус астыналлар-дуоһуйаллар. Куһаҕана диэн сарсыарда ууларын хамматтар. Тотуоналаах Маайа кинилэри төһүүлээн туруораллар. Арай баанньыга дьоно-сэргэтэ көрө-нара суох сатамматтар, субуота аайы көҥүллэтэн бөһүөлэккэ бараллар. Бэндиэнньиккэ тыыннарын таһааран суунан-тараанан, сирэйдэрэ-харахтара сырдаан, эттэрэ-хааннара сынньанан эргиллэллэр. Ол оннугар Тутуналаах Маайа киэйэҕин түөрт киһи үлэтин үлэлииллэр. Хам, хадьаа эрэ кыргыттары бэйэ-бэйэлэрин оннуларыгар хааллараллар. Кинилэр кыргыттары аһыналлар. Хаалыҥ диэтэхтэринэ хаалаллар да, ол гынан баран сирэйдэрэ-харахтара умуллар, санаалара түһэр, аат харата сылдьаахтыыллар. Онтон Тотуналаах Маайа бэйэлэрин үлэлэригэр-хамнастарыгар, астарыгар-үөллэригэр убанан хаалбыттар, кинилэрэ суох сатаныа суоҕун курдук саныыллар. Бачча элбэх сүөһүнү-аһы иккиэйэх кыргыттарга хаалларыахтарын санаалара буолбат. Уйгулааналар онуоха-маныаха диэри итинник этэҥҥэ олордулар, электричество уотунан күннэрин уһаттылар, үлэлэрин чэпчэттилэр. Тымныы аҥар муоһа тосторун саҕана ынахтар төрөөтүлэр, утуу-субуу бииртэн биир ньирэй эбиллэн истэ. Ыанньыксыттар түүннэри-күнүстэри түбүгүрдүлэр, Алааналаах Туйаара ынаҕы төрөтүүнү эмиэ билбэт үлэлэрэ буолан биэрдэ. Тотуоналаах Майаҕа көмөлөстүлэр, бастаан сиргэнэр да, куттанар да этилэр. Кэлин син үөрэнэн, үлэ уутугар-хаарыгар киирдилэр, күннэтэ саҥа ньирэй төрүүрүн саҥа олох саҕаланарын көрсөр кэрэхсэбиллээх. Кыргыттар сотору төрөөбүтүнэн ньирэй көтөҕөн ылан ийэтигэр салаттарар, сууйар-сотор, эмтэрэр, көрөр-харайар идэлэннилэр. Иһэҕэ туллуор диэри охтубатын, оһолломмотун диэн өйөөн-убаан хаамтараллар, килиэккэтигэр көтөҕөн илдьэн угаллар, төрөппүт ньирэйдэригэр сонно тута аат иҥэрэллэр. Туйаара маҥнайгы ньирэйин Тыкаара диэн ааттаата. Онтон кэлин киниэхэ Күөрэгэй, Өрүөстээх, Ыҥырыачай, Хараандьыйа, Үрүмэччи, Алакыыс диэннэр уонна да атыттар төрөөтүлэр. Онтон Алаана ньирэйдэрэ хам бааччы туох да була сатааһына суох, дьиэ таһынан ааттаахтар: Саадьаҕай, Ураанньык, Алакый, Чуккулаах, Томторуктаах, Маҥаачык, Саппыйалаах, Күрүҥ. Алаана биирдэ дьүөгэтин элэктээтэ. Туйаара ньирэйдэрэ бары көтөр кынаттаах аатынан ааттаммыттар. Тыкаара да күөрэгэй, хата биир эмэ ньирэйи тоҕо Туйаара диэн ааттаабатыҥ? Онуоха Туйаара да иэс хаалбата. Онтон эйиэннэрэ Алакый уонна Маҥаачык. Дьэ бу Булугаһа-талыгаһа, поэзия, образ диэни билбэт хотуҥҥун, тиэргэҥҥиттэн тэйиэ, өтөххүттэн өҥөйүө суох киһи быһыылааххын. Инньэ диэмэ доҕоччугум, Алаана сэмэлээтэ. Халлааҥҥа халаатыы сылдьыахтааҕар илгэлээх сиргэ олорбут ордук. Мин күөх халлааҥҥа көҥүл көччүйэ сылдьар дьоҕус туйаара буолбатахпын, киһибин, кынат уйбат ыйааһыннаахпын. Оннук буолбат дуо? Тыый, Туйаара дьүөгэтин сөхпүт хараҕынан көрдө: «Этигэн тыллаах истиҥ иэйиилээх киһибиккин, итиэн хантан ылбыт уус тылгыный? Тыый, туох диэн эттэххиний?» диэтэ Алаана. Бачча иэйэхсит эҥэрдиспитин айыыһыт аргыстаспытын кэннэ хайдах сүргэм көтөҕүллүө суоҕай, биһиги олус байан эрэр буолбаппыт дуо? Ынах төрүөҕүттэн ыла кыргыттар санааларыгар хотонноро сыттыын тупсубукка дылы, киирээттэрин кытта ыаммытынан үүт сыта саба биэрэр, онтон ньирэйдэр уонна төрөөбүт ынахтар кинилэри олус иччиргээтилэр. Хойутаатахтарына суохтууллар, ахталлар, кэтэһэллэр, тэһийбэттэр, тулуйбаттар, тэпсэҥнииллэр, киирдэхтэринэ ыҥырана тоһуйаллар. Ол иһин эдэр ыанньыксыттар көрөр-харайар сүөһүлэригэр улам убанан бардылар. Кинилэр сыттарын-сымардарын сөбүлээтилэр, быһыыларын-майгыларын биллилэр, сүөһү даҕаны син өйдөөх, ардыгар кыыһырар, санааргыыр, үөрэр-көтөр, астынар-дуоһуйар, өчөһөр-өстүйэр быһыылаах. Ыыр ынахтарын сымнаҕастык туттахтарына-хаптахтарына, имэрийдэхтэринэ-томоруйдахтарына, сууйдахтарына-тараатахтарына, таптыыр аһын амсаттахтарына, бэркэ астынан, мэктиэтигэр хараҕын быһа симэн туран үчүгэйдик иэтэр. Онтон тоҥкурууннук сыһыаннастахтарына, тиэтэйдэхтэринэ, илиилэрин уһугунан көтүмэхтик үлэлээтэхтэринэ, төһө да аһаппыттарын иһин аанньа ыаппат, элбэх үүтү биэрбэт. Алааналаах Туйаара ийэлэрин, эбэлэрин уонна кинилэр саастыылаахтарын санаатахтарына, үчүгэй ыанньыксыттар, былыргылыы эттэххэ, хаһаасчыт дьахталлар, мэлдьитин көнө сүрэхтээх, ис киирбэх майгылаах, дуоспуруннаах тутуулаах, өйдөөх-төбөлөөх дьоннор. Тотууналаах Маайа эмиэ оннуктар. Кинилэр төһө да үөрэхтэринэн итээтэллэр, үтүө сүрэхтээх, уус тыллаах, оонньуулаах-күлүүлээх, өйдөөх-төбөлөөх үлэһиттэр. Итиэннэ чэгиэннэр-чэбдиктэр, тулуурдаахтар. Ол иһин кыргыттар Тотууналаах Маайаҕа ымсыыра саныыллар. Онтон анарааҥҥылар эдэрдэр үөрэхтэрин ордургууллар. Дьэ ити курдук дьыл итийэрин, ынах төрүүрүн саҕана бары даҕаны тартарбыт курдук, сүрэхтэринэн-быардарынан итийэн-кутуйан туран үлэлээтилэр. Эдэрдэр эрчимнэрэ, көмөлөрө балачча билиннэ. Уруккуларын курдук онон-манан сылтаан, үлэттэн аралдьыйаллара аҕыйаата, үлэҕэ чахчы ылларыах, умсугуйуох курдук буоллулар. Ону көрө-көрө Тотуналаах Маайа үлэбит табыллаары гыннаҕа диэн истэригэр үөрэ саныыллар. Онтулара санаабыттарын хоту буолбата. Биирдэ баайыыга турар ынах баҕана чэҥин тылынан салаата да, хараҕын өҥүргэһинэн көрдө уонна орулаабытынан иннин диэки ыстанна, быатын быһа түһэн, кутуругун кумуччу туттан, орулуу-орулуу хотону биир гына сүүрдэ. Атын сүөһүлэр онтон үргэн эмиэ оруластылар, сарыластылар. Ньирэйдэр кытта бээҕинэстилэр. Сотору хотон иһигэр босхо барбыт сүөһүлэр туйахтарын тыаһа сүрдэннэ. Онтон электричество уота умулла-умулла умайда, сырдык хараҥа буолуталаата. Ол аайы үргүбүт сүөһүлэр эбиитин айманнылар, түннүгүнэн ыстанаарылар түннүгү алдьаттылар. Ыксаабыт харанай хотон аанын тэлэйэ баттаатын кытта үргүбүт ынахтар таһырдьа атах балай ыстаннылар. Көрүө бэтэрээ өттүгэр хотон биирдэ кураанахтанна. Арай икки ынах хаалбыт. Биирэ атаҕа тостубут, иккиһин сүөһү тэпсэн өлөрбүт. Харанай туох да буолбутун кыайан өйдөөбөккө турдаҕына, дьиэлээхтэр бары сырсан кэллилэр. Электрическэй лаампалар арыт кыһыл уотунан симириҥнэстилэр, арыт дэлби ыстаныахха айылаах үп-үрүҥүнэн көрдүлэр. Харанай станцияҕа тиийиэр диэри уот бэйэтэ мулунна. Ыыспаҕа көтөн түспүтүгэр ыарахан сыт саба биэрдэ. Иэдээн буолла, улахан саахал таҕыста. Сарсыарда эрдэ куһаҕан сураҕы истэн Каган уонна Ымычаан тиийэн кэллилэр, алдьархай туохтан тахсыбытын быһаардылар. Проводтар чэҥҥэ хам тоҥмуттар, сииккэ ылларбыттар, изоляциялара алдьанан бэйэ-бэйэлэрин кытта ыпсыспыттар. Инньэ гынан электричество чэҥнээх, сииктээх баҕаланнарга тарҕаммыт уонна сүөһүлэри охсубут, онтон ынахтар кыыл барбыттар. Хайа бу эн туох буоллуҥ? Каган Харанайтан ыйытта: «Хата, хотону бүтүннүүтүн умаппатаххар махтанарга тиийэбит». Харанай сирэйэ кубарыйан хаалла. «Эрэнэр киһим эн эрэ этиҥ, онтум ити баар», Каган чыпчырынан кэбистэ. «Баспыт бардаҕа ити, саатар дьылы тахсан иһэн, икки ынах өллөҕө, барыта соруйан оҥорбут курдук, дьэ хайыыбыт?» «Хайыахпытый?» Харанай хараастан хаалан көхсүн түгэҕэр кээҕинээтэ. «Онтон буруйдаах мин буоллаҕым дии, төлүүрүм буолуо» Төлүүрүм буолуо, Каган Харанайы үтүгүннэ. Баай да киһи эбит доҕор, ону туоххунан төлүүгүн эбэтэр көхсүгүнэн бүөлүүгүн дуу? Инньэ диэн хайыахпыный, Харанай эбиитин харааһынна. Инньэ диэн хайыахпыный, Каган эмиэ үтүгүннэ. Ынахтары бэйэҥ өлөртөөбүтүҥ дуо? Туох диэн эттэххиний? Оччоҕо тоҕо эн төлүөхтээххиний? Каган эбиитин абатыйда. Аакта суруй, биир ынах халтарыйан охтон атаҕын тоһуппут, онтон иккиһин сүөһү дэҥнээбит. Оннук дуо? Оннук. Оччоҕо суруй: Харанай хап-сабар кумааҕы харандаас ылла, ону баара ыгылыйан хаалан хараҕа тугу да көрбөт, онтон илиитэ салҕалаан харандааһы таба туппат. Ону көрөн Каган саҥа аллайда: «Бу сатана уҥуоҕа босхо барбыт, хоргуһуҥ тоҕо бэрдэй нохоо, кимтэн маннык куттаҥныҥ?» Аактаны киэҥ көҕүстээх, салҕалаабыт илиилээх киһи ымычаан суруйда. Дьиэлээхтэр бары тылларыттан матан иһийэн олордулар. Арай бөрүө тыаһа кычыгырыыр. Инженер кыһалҕата суох олорон наҕыллык суруйар, барыны бары өйдүүр, билэр киһи быһыытынан туттар. Ыксаабат, ымырыттыбат киһи хата бу баар, Каган Ымычаан диэки хатыылаахтык көрдө. Ыксаан да диэн, Ымычаан бэрт наҕыллык намылытта, ыт ыксаан икки хараҕа суох оҕону төрөтөр. Үгэргиигин дуу, тугуй, Каган дьэбин уоһуйда. Ити барыта эйигиттэн, техникаҕа эн эппиэттиигин, ол гынан баран туох да кыһалҕата суох олороҕун. Ыксаама, буруйдааҕы буллара сатаатаххына булуохтара, Ымыычаан эбиитин наҕылыгар түстэ. Бэрт киһи миигин буруйдуур инигин, Каган эбиитин кыыһырда. Мин кими да буруйдаабаппын, инженер кыһалҕата суох аактаны суруйан бүтэрдэ. Буруйбутунааҕар итэҕэспит иэдээннээх. Ити буруйбут буолуо дуо, муҥмут буоллаҕа дии. Дьэ, ити курдук Уйгулааналар иккистээн илии үлэтигэр төҥүннүлэр. Кыраһыын лаампанан уоттаннылар, буруйдаах дьон быһыытынан биир тылы утарбакка, хаһаайыстыбаны бүтүннүүтүн моой ылан хааллылар. Ону ааһан директорга үтүөнү оҥорбутун буруйдаппатаҕын, сууттаппатаҕын иһин улаханнык махтаннылар. Харанай санаатыгар дьону үчүгэй куһаҕан тэҥҥэ кэрэхсэтэр быһыылаах. Бастаан механизированнай хотон үлэҕэ киирбитигэр атын нэһилиэктэртэн үөрэнэбит диэн ааттаан ыалдьыттыы кэлэ сылдьыбыттара. Онтон билигин алдьархай тахсыбытын кэннэ атын ыалдьыттар кэллилэр. Бастаан ньылайбыт сүүстээх, кэнин диэки тарааммыт хойуу хара баттахтаах, хачаайы гынан баран хатан көрүҥнээх киһи хапсаҕайданан киирэн кэллэ. Ити райком бастакы секретара Гурий Гурьевич Хапчаев. Кини кэнниттэн чөрөйбүт төбөлөөх, будьурхай баттахтаах, салгыннаабыт сирэйдээх хара бараан эр бэрдэ эрчимнээхтик дьорос гына түстэ. Ити оройуоннааҕы исполком бэрэссэдээтэлэ Игорь Исаевич Ордосов. Кинилэри Каган бэйэтинэн арыаллаан кэлбит. Таайдахха директор бэйэтинэн хаһаайыстыбатын көрдөрөр, быһаарыы биэрэр соруктаах буолуохтаах. Дьэ, хайдах туох олордугут? Ханчаайап туох да буолбатаҕын курдук сиэр быһыытынан ыйытта. Кэммитинэн олоробут, арай үлэ кыайтарбат, Харанай эмиэ сиэр быһыытынан эппиэттээтэ. Кэммитинэн диэтиҥ дуу? Ханчаайап сүөргүлээбиттии көрдө. Саахал тахсар, сүөһү өлөр, үлэ тохтор. Ол аата эһиги кэмгитинэн олороҕут дуо? Ээ, суох. Сиэр быһыытынан эттим ини, Харанай улаханнык кыбыһынна. Үлэ кыайтарбат, олус эрэйдэннибит. Эрэйгин эрэ өҥнөҕүн дуо? Ханчаайап суоһурҕанна. Онно буруйдаах кимий? Буруйдааҕым биллэр. Онтон буруйу тоҕо оҥордуҥ? Соруйан буолбатах. Хайдах оҕо курдук кэпсэтэҕин? Маннык быһыы-майгы туохтан таҕыста? Ону хайдах быһаараҕын? Харанай ыйытыыга тугу да булан эппэтэ, хата кини оннугар тотуона тотуоланан турда. Ити мас көнө киһиттэн туох тахсыа диэн ыккай олороҕут? Үлэ тохтубут биричиинэтин эһиги билбэт буоллаххытына, кини кэлэн билээхтиэ дуо, эбэтэр мин дуо? Онтон биһиги буруйдаахпыт биллэр. Биллэри тоҕо түөһэҕит, сырдыкка тоҕо тымтыктанаҕыт? Буруйдуу кэлбит буоллаххытына, эрэйэ суох буруйдааҥ, үлэбититтэн да ууратар, сууттуур да кыахтааххыт. Күүспүт таһынан үлэлээн сөбүн эрэйдэннибит. Ханчаайап тыллаах ыанньыксыт тылын бэркэ сөҕөн, кэрэхсээн иһиттэ уонна эттэ: «Эн миигин сыыһа хомуруйаҕын. Сууттатыахпыт эбитэ буоллар, бэйэбитинэн кэлбэккэ прокурору ыытыах этибит. Биһиги үлэ тохтообут биричиинэтин билээри уонна көмөлөһөөрү кэлэн олоробут. Онтон ити эрэйдээҕи тоҕо эрэйдиигит?» Тотуона арыый уҕарыйда. Бу сырыыга аны Ордуосап уордайан турда. «Үлэни тоҕон баран саатар саҥардымаары гынаҕыт дуу? Сууттанар да ырааҕа суох. Икки ынах хаһан, ханна уонна туохтан өлбүттэрэй? Саахал тахсыбыт күнүгэр буолбатах дуо? Ол күн Харанай аат харата билиннэ. Ол аата бэйэлэринэн дэҥнэммэтэх буоллахтара дии, оннук. Онтон аактаҕа сүөһү өлүүтэ саахалтан тутулуга суох курдук көрдөрүллүбүт. Быһата ынахтар бэйэлэрэ дэҥнэммиттэр. Онно ким да буруйа суоҕун курдук буолан тахсыбыт. Дьиҥэр оннук буолбатах, эһиги олох үүнэ-тэһиинэ суох барбыт дьон эбиккит. Бэйи тохтооҥ, эһигини да үүннүүр-тэһиинниир өр буолбатах. Куттаама, тойомсуйума, Тотуона хараҕын уутун кыаммата. Аны тойон суох. Баар, ол салайааччы, мин эйиэхэ икки ынаҕы төлөттөхпүнэ билиэҥ. Тотуона сирэйэ кытар гына түстэ. Ити кэнниттэн кини туох диэҕэ биллибэт этэ. Ону хата Ханчаайа быһа түстэ. Тохтооҥ эрэ. Дьэ кытаат, миэхэ икки ынаҕы төлөт, онтон Харанайы икки массыынаны умаппытын иһин хаайыыга ыыт, эбиитин Тотуона хараҕын уута таммалаата. Баҕар оччоҕо үлэҕит тупсуо. Бу абаккатын сүтүкэтин. Өлөргүн кэрэйбэккэ үлэлиигин, онтон түмүгэр үлэни тохпут аатыраҕын. Суох, түксү, уурайабын. Кыргыттар Тотуону ытыырын көрөн эмиэ харахтарыттан уу-хаар бастылар. Онтон Харанай кэргэнэ бас-баттах тылласпытыттан кыбыстан, сиргэ тимириэн кытаанах халлааҥҥа көтүөн кыната суох буолан биэрдэ. «Тохтоо эрэ!» Харанай кэргэнин ойоҕоско аста. «Хайа бу эн иирдиҥ дуу, итирдиҥ дуу?» «Иирэ да итирэ да иликпин. Тотуона эбиитин уокка арыыны куппут курдук буолла. Эрэйим тиллибититтэн этим-хааным алдьанар. Үлэлээбитиҥ үрдүнэн үөҕүллээччи-мөҕүллээччи эн буолаҕын. Ону ааһан буруйданарбыт, сууттанарбыт итэҕэс. Ити барыта эйигиттэн, оломун билбэккэ ууга киирбитиҥ ити баар. Хаайыыга бардаххына өй киириэ, хара ньүкэн. Тохтоо эрэ, Тотуона Трофимовна, Ханчаайап буойда. Иккистээн этэбин, манна ким да буруйдуу-сууттуу кэлбэтэҕэ. Хайдах олороргутун көрөн, тылгытын-өскүтүн истэр санаалаах этибит. Үүнэр үрдүгү дабайар эрэйдээх, сыыһа үктэниэххэ, охтуохха, оһоллонуохха да сөп. Бу үлэбит ол кэриэтэ. Үлэ оҥорумтуота үүнэрин оннугар аллараа түспүт. Ол биричиинэтин чопчу ыйар кытаанах. Ону аҥардас саахалынан эрэ быһаарар итэҕэс. Оннук эбитэ буоллар биһиги кинини олус дөбөннүк туоратыа этибит. Онтон киһи хараҕар көстөрө маннык: саахал харанайтан үлэ оҥорумтуотун түһүүтэ Кагантан тутулуктаах. Ол эрээри дьыала барыта кинилэртэн буолбатаҕа чахчы. Ол иһин этэбин, туох-ханнык барыта үрдүттэн эрэ көрдөххө боростуой, онтон дириҥник ыллахха уустук. Ол иһин биһиги кэлэбит-барабыт, ардыгар сыыһа-халты тыллаһабыт. Манна Ханчаайап Ордуосап диэки көрдө. Оннук буоллаҕына, тиһэҕэр барытыгар мин эппиэттиирим буолуо ээ, Каган Харанай диэки быыһаа-абыраа диэбиттии көрүтэлээтэ. Харанай кирис гынна кэри-куру буолла уонна эттэ: «Каганы буруйдаамаҥ, буруйдаах мин баарбын. Кини биһиэхэ олус кыһанар. Биһиги кинини ытыктыыбыт, үчүгэй киһи. Кини баар буолан, бачча элбэх сүөһүнү көрөн-харайан олоробут. Ханчаайа биллэр-биллибэттик хараҕынан кыратык мичилийдэ, кыараҕас хоһу, миэстэтэ суох буолан утуйар таҥаска олорор дьоннору, эркиҥҥэ өйөнөн турар оҕолору кэрийэ көрүтэлээтэ. «Дьэ эрэ, кыһамньылаах директор хаһаайыстыбаҕын көрдөр», диэтэ кини үгэ хоһоон курдук. Эр дьоннор тахсааттарын кытта үөһэ тыыннылар. «Һуу, куттанан кутум куртахпар түстэ», Маайа Тотуонаны өрө көрөн мыларыҥнаата. Салайааччылары хайдах итинник быһа-хото саҥараҕын? Кырдьык даҕаны, биһиги эмиэ олус кыбыһынныбыт, Алаана эмиэ көмөлөстө. Мин баҕас буруйдаах олорон боотурҕаһыа суох этим. Тотуона хараҕын уутун илиитин таһынан сотунна, бөппүрүөскэтин уматынна. Куттанымаҥ, биир дьахтар тылын уйуохтара, кини утаппыт курдук табаҕын эҕэрийбэхтээтэ. Харанайбын харыстаһар буолбаппын дуо? Көнөргөтөн уордарын, кылыннарын, кыһыыларын-абаларын кининэн таһаарынаары гыналлар. Дьиҥэр, үлэ тохтобутугар үлэһиттиин, салайааччылыын тэҥ буруйдаах, биир айылаах харалаах буолуохпут. Оо, дьүөгэм барахсан өйүн, куолуһутун көрүөҥ этэ, Маайа өттүгүн охсунна. Ханчаайабы куругар кыбытыыһы буолбат дуо? Билигин аҕай кэри-куру буолан олорбут кыргыттар Маайа киһи күлүөх үгэтиттэн хоһоонуттан үөрэн, сирэйдэрэ-харахтара сырдыы ымайа түстүлэр, инньэ гынан арыый сэргэхсийдилэр. Уйгулаана ферматыгар тахсыбыт быһыы-майгы оройуон салайар үлэһиттэрин болҕомтолорун улаханнык тарта. Кинилэр элбэх ыанньыксыттары уонна идэлээх үлэһиттэри кытта кэпсэттилэр, сүбэлэстилэр. Ол кэпсэтии ис хоһооно биир: фермаҕа үлэ оҥорумтуота тоҕо түстэ? Каган итини механизатордар үлэлэрэ мөлтөҕүнэн, саахал тахсыбытынан быһаарда. Ымычаан инженер кадр тиийбэтин, тэрээһин үлэ мөлтөҕүн ыйда. Ортуосап Харанайы уонна ыанньыксыттары буруйдаата. Кинилэр дьиссипилиинэҕэ мөлтөҕүн, ыһыллаҕастарын, дьалаҕайдарын, бас-баттах тыллаһалларын, эппиэттэрэ суоҕун бэлиэтээтэ. Харанай уонна ыанньыксыттар бэйэлэрин буруйданнылар, сэмэлэннилэр, техниканы сатаан туһамматтарын билиннилэр. Онтон уруккуттан омуннаах уонна төтөлө суох тыллаах-өстөөх совхоз кылаабынай агронома Уолан Осипович Омоон Бу да сырыыга дьыаланы атыннык быһаарда. Бары-барыта дьон культурнай уонна техническэй таһыма намыһаҕыттан тутулуктаах үһү. Харанай кыра үөрэхтээх, техниканы илиитин иминэн үлэлэтэр, онтон Каган үрдүк үөрэхтээх да буоллар, дьиҥэр хаалбыт көрүүлээх-истиилээх киһи эбит. Ханчаайап дьыала киһитэ, партийнай салайааччы. Ол иһин дьон санаатын үөрэтэр уонна түмүктүүр эбээһинэстээх. Киирбит этиилэри партийнай уонна практическай өттүнэн сыаналыахтаах. Үгүс этиилэри син оруннаахтарынан аахта, арай омоон этиитин олус уопсайынан билиннэ. Кини иһигэр эдэр киһи өйдөөҕүмсүйэр, билээҕимсийэр дии санаата. Билигин атын боппуруоска эппиэттэниэхтээх дьыаланы хайдах көннөрүөххэ, бюроҕа туох уурааҕы ылыныахха? Киһи үксэ уруккуттан олохтоммут сиэр быһыытынан баар итэҕэстэри бэлиэтииргэ уонна үлэ дьиссипилиинэтин көннөрөргө, тэрээһин үлэтин тупсарарга этэллэр. Итинник уурааҕы ылыннахха алҕас да, арыйыы да тахсыбат дии санаата Ханчаайап иһигэр. Барыта ат олугун курдук, быһата уу тэстибэт, киһи туохха да баайсыбат дьаһала. Барыта ырылхай, өйдөнүмтүө, барыта саамай сөптөөх курдук. Кини дьон тылын уонна бэйэтин санаатын Дьокуускайтан кэлэ сылдьар ССКП обкомун секретарыгар Марк Маркович Мандасовка кэпсээтэ. Уһун көнө эдэрчи киһи мичээрдии-мичээрдии бэркэ болҕойон иһиттэ. «Дьэ буоллаҕа» диэтэ кини иһэ-таһа биллибэттик. «Ол эрээри итинник уураах үлэни тупсарарга көмөлөһүө дуо? Кэпсэппит дьонуҥ бары итинник саныыллар дуо? Барытын кэриэтэ» диэтэ Ханчаайап уонна тоҕо эрэ сирэйэ кытарда. Арай Омон туох диирин ыйыппакка хааллым. Кини манна чугас баар дуо? Билигин билиэхпит. Ханчаайап телефон трубкатын ылла. Омоон эһиэхэ баар дуо? Сип-сиблигин миэхэ киирдин. Ыҥырыллыбыт киһи өр күүттэрбэтэ. Сотору кабинекка салгын сиэбит, кыыһаан, томтоҕор сирэйдээх толору эттээх-сииннээх спортивнай көрүҥнээх хорсун киһи көтөн түстэ. Кэпсиэҥ, киирбит киһи икки секретары кытта илии тутуста. Суох, эн кэпсиэ. Мандасов Омоону уруккуттан билэр киһи курдук мичээрдээн кэбистэ. Сүөһүгүт-аскыт, оккут-маскыт хайдаҕый? Омоон сахалар хайдах кэпсэтэллэрин оонньоон үтүгүннэ. Этэҥҥэ олоробут, Мандасов эмиэ киниэхэ мэҥэһиннэ. Мин эйигиттэн ыйытардаахпын. Уйгулаанаҕа үлэ оҥорумтуота үүнэрин оннугар түспүт, саахал тахсыбыт. Ону барытын билэҕин, эн санааҕар итини хайдах көннөрүөххэ сөбүй? Кагааһыны дуоһунаттан устуохха. Омоон хапсабар хардарда. Онтон Мандасов бэркэ болҕойбут киһи быһыытынан уоһун имэринэ кэрэхсээтэ. Онтон маннык уураах хайдаҕый? Кини райком бюротун уурааҕын бырайыагын анньан биэрдэ. Омоон уурааҕы бэрт түргэнник өрө-таҥнары көрүтэлээтэ уонна сонно тута төннөрдө. Туох да алҕаһа суох. Омоон бэрт түргэнник чаҕылыннарда. Ол эрээри туох да туһата суох уураах буолуо. Икки секретардар сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр. Ханчаайап иһигэр наһаа кыыһырда гынан баран, атын киһи баар буолан саҥата суох хаалла. «Кыгаан туох куһаҕаннааҕый?» диэтэ Мандаасап. «Кинини тоҕо устуохтаахпытый?» Кыгаан туох да куһаҕана суох, олус үчүгэй киһи. Омоон уруккутааҕар ордук улгумнук эттэ. Үрдүк үөрэхтээх дьон өйүн-санаатын олус тутар. Ол эрээри кини ити үлэҕэ тоҕооһо суох, Өйө-санаата, үлэтэ-хамнаһа барыта уруккулуу, кини урукку үгэстэн хаһан да босхолонуо суоҕа. Кини бүгүҥҥү күнүнэн эрэ олорор, онтон дьиҥэр билигин сарсыҥҥы күнүнэн олоруллуохтаах, кэскиллээхтик, научнайдык үлэлэниэхтээх. Оччоҕо эрэ биһиги үлэ оҥорумтуотун үрдэтиэхпит, уйгулаах олоххо тиийиэхпит. Этэриҥ-тыынарыҥ тоҕо төтөлө суоҕай? Ханчаайап былаастаах киһи быһыытынан саба саҥарар курдук буолла. Ону Мандасов быһа түстэ: «Эн санааҕар Кыгааны кэминэн солбуйуохха сөбүй?» «Киминэн баҕарар, омоон хата иҥнибэт. Сарсыҥҥы күнү саныыр, аныгылыы үлэлиир буолла да сөп. Онтон эн бэйэҥ үлэлиэ этиҥ дуу, ама дуу, кыһыыта бэрт. Туохтан кыһыйаҕын?» Мандасов бэрт болҕомтолоохтук көрүтэлээтэ. «Аныгылыы олоробут, уруккулуу үлэлиибит. Үлэ бүтүннүүтэ, ол иһигэр салалта эмиэ наукаҕа олоҕуруохтаах диэн элбэҕи этэллэр. Онтон дьиҥэр, ол кыаттарбат. Ханчаайап кэлэн кэриэһилэтигэр тиэрэ түстэ. «Чыыбырҕаан эр миигиннээн буолуоҥ» диэн санаата иһигэр уонна туох диэн булбакка саҥатыттан матан олордо. Обком секретарын иннигэр мин авторитеппын алдьата сатыыр, көрүөхпүт ким авторитета түһэрин. Омоон тахсаатын кытта Ханчаайап эттэ: «Омоон итинник оруо маһы ортотунан майгылаах киһи, куолуһута бэрт». Мандаасап итиннэ тугу да хардарбата, саҥата суох тугу эрэ саныы-саныы бөппүрүөскэ ылан тарта. Иһигэр долгуйбут, сөхпүт-махтайбыт быһыылаах, онтун аһарынар, уоскуйар, көхсүн кэҥэтэр, өйүн-төйүн булунар майгылаах. Ону көрөн Ханчаайап эмиэ тохтоото, кэтэстэ. Итинник тохтобул тугунан тыынан тахсар, Ама омоону сөбүлээбитэ буолуо дуо? Эн туох дии саныыгын, маннык уурааҕы ылынарбыт сатаныа дуо? Мандасов туох да иҥэ-дьаҥа суох ыйытта. Оччоҕо директоры уларытабыт дуо? Ханчаайап төттөрү ыйытта. Оннук. Бай. Ханчаайап соһуйда даҕаны, долгуйда даҕаны. Алҕас истибитэ буолаары, хайдах итинник буолуохтааҕый? Кандидатыҥ кимий? Мандасов холкутук ыйытта. Кандидатыҥ да, миэхэ сөптөөх киһи суох, обком сүбэлиэ буолаарай? Ханчаайап үтэн-анньан көрдө. Мандасап саҥата суох олорбохтоото уонна эттэ: «Онтон омоон хайдаҕай?» «Омоон да?» Ханчаайап сөҕөн ойон турда. «Эн тоҕо олус соһуйдуҥ?» Мандасап мичээрдии-мичээрдии чабырҕайын имэриннэ. «Боруобалаан көрүөххэ. Кини истигэнэ суох, бэйэмсэх киһи», Ханчаайап утарыласта. «Бэйэтиттэн атыны кими да биллиммэт. Каган истигэн да абыраабыта аҕыйах. Омоон сир оҥоһуутун талбытынан дьаһайар, ким да тылын болҕомтоҕо ылбат. Онтон кими болҕойон истэрий? Наукаҕа тирэҕирэн диир. Ол куһаҕана суох, онтон биһиги туохха тирэҕирэбитий? Ким туохха тирэҕирэрэ аанньа биллибэт. Мин санаабар, омоон кэрэхсэбиллээх, өйдөөх-санаалаах, киһи быһыылаах. Майгылыын-сигилилиин атын, үлэлээн көрдүн, саҥа каадырдары туһанан көрүөххэ. Ону туох дии саныыгын? Дьэ, хоппотум. Ханчаайап кэм да ылыммат. Омоон уолҕамчы киһи буолуо ээ, итинник киһини өрө таһаардахха, эбиитин өргөйүө, төбөҕө ыттыа, эбиитин бас-баттах тыллаһыы, үлэни тоҕуо. Мандаасап оннуттан туран төттөрү-таары хаамыталаата, көхсүн этиттэ, уоскуйда уонна эттэ: «Биһиги бу икки дьону тэҥнии тутан баран санаан көрүөх. Туох да иҥэ-дьаҥа суох. Кагаан кырдьык хаһан да ордугу-тутаҕы тыллаһыа, үлэтигэр туох да улахан алҕаһы таһаарыа суоҕа. Күннээҕи үлэтин ааһан иһэр соругун толоруо. Дьоҥҥо да сүбэлэтимтиэ, ис киирбэх киһи. Быһата, дьиссипилиинэлээх, эрэллээх, толоругас, айдааны-үҥсүүнү таһаарбат, ону-маны уустугурдубат, сытыары майгылаах, олус табыгастаах үлэһит. Итинник дьону кытта үлэлээтэхпитинэ, Биһиги онуоха-маныаха диэри уһуллубакка уһуннук үлэлиэхпит. Мандасов Ханчаев диэки тэбэнэттээхтик хараҕынан имнэннэ. Ол эрээри маннык дьоннор бэйэлэрин эрэ кэмнэригэр эйэдэмнээхтик үлэлииргэ, биир сиргэ этэҥҥэ тэпсэҥнииргэ ордук табыгастаахтар. Онтон биһиги кэнэҕэски кэскилбитин көрүөхтээхпит, үйэлээхтик үлэлиэхтээхпит, бар дьон иннигэр олоруохтаахпыт. Билигин омоону ылан көрүөххэ. Кини Каганныы үлэлиири олох сөбүлээбэт, чахчы аныгылыы быһыылаах киһи. Онон кини аныгылыы соруктары толорорго сөптөөх үлэһит буолуо. Баҕар буолуо, Ханчаайап сөбүлээбэтэхтии ымайда. Баҕар суох. Эн даҕаны, мин даҕаны саарбахтыырбыт сөп, Мандаасап өйдүүр киһи быһыытынан тутунна. Омоон биһиги эрэлбитин чахчы толоруо диэн быһа эрэммэппин. Ол эрээри биһиги Каганы кытта биир сиргэ тэпсэҥниир бырааппыт суох. Кини тугу эрэ сатаабат, туохха эрэ сыыстарар. Ол иһин итинник быһыы-майгы үөскээн тахсар. Омоон баҕар тугу эмэ тобуллуо, көрбөтөхпүтүн көрүө, билбэтэхпитин билиэ, үлэлээбэтэхпитин үлэлиэ, оҥорботохпутун оҥоруо. Баҕар тобулуо, баҕар оҥоруо, Ханчаайап эбиитин саарбахтаата. Эн бэйэҥ билэҕин, биһиги үлэлиибит, эһиги салайаҕыт, ыйаҕыт. Ыйарга чэпчэки, үлэлииргэ ыарахан. Эппиэтэ эмиэ биһиэхэ. Ол иһин мин практическай үлэһит буоларым быһыытынан чопчу ыйыыга наадыйабын. Баҕар буолуо диэнинэн салайтарыахпын баҕарбаппын. Мин эйигин өйдүүбүн. Мандаасап эйэлээхтик мичилийдэ. Бар дьон историяны айар, онтон партия оройуоннааҕы ортоку сүһүөх тэрилтэлэргэ үлэҕэ быһаарыылаах суолталаахтар. Ол эрээри үрдүкү партийнай органнар эмиэ оруоллаахтар, эбээһинэстээхтэр. Итиэннэ мин уопсай ыйыыларынан муҥурдаммаппын, чопчу дьаһалы ыларга, Каганы омоонунан солбуйарга сүбэлиибин. Ханчаайап телефоннаата. Киир. Сонно тута исполком председателэ Ордуосап киирдэ. Биһиги Каганы омоонунан солбуйаары олоробут. Ханчаайап сөпсөөбөтөх киһи быһыытынан эттэ. Ону эн туох диигин? Ити туһунан табаарыс Мандасов миигин кытта эмиэ кэпсэппитэ, диэтэ Ордуосап. Мин утарабын. Буруйдаахтары буруйдуохха. Каган тугун буруйай? Саахалы харанай таһаарбыт, онтон үүт ыама түһүүтэ ыанньыксыттартан тутулуктаах. Кинилэр бэйэлэрэ да директоры хом санаабаттар, төттөрүтүн кинини олус кыһамньылаах киһинэн ааҕаллар. Өскө ити буруйдаахтары сэмэлиир итэҕэс буоллаҕына, Ымычааны кытта эппиэккэ тардыахха. Кини баар техникаҕа быһаччы эппиэттээх киһи. Дьону сэмэлээтиҥ, эппиэккэ тартыҥ да, үлэ тупсуо дуу, Мандаасап утарда. Оччоҕо үлэлиэххэ олус да чэпчэки буолуо эбит. Киһиэхэ уонна үлэҕэ аатыгар эрэ сыһыаннаһыы биһиэхэ туһалаабат. Ити харах баайыыта эрэ буолуон сөп. Буруйдаахтары буруйдаатыҥ, эппиэттээхтэри эппиэттэттиҥ да, дьыала онон бүппэт. Дьыала оннооҕор дириҥ үөрэтиини эрэйэр. Буруйдаахтары эппиэккэ тардыбатахха, үлэ дьиссипилиинэтэ ыһыллыан сөп. Ордуосап лоп-бааччы саҥарда: «Биһиги үлэ дьиссипилиинэтин, эппиэтинэһин үрдэтиэхтээхпит. Аҥардас накаастааһын дьону түүрэйдээһин үлэ дьиссипилиинэтин да, ситиһиитин да быһаарбат. Мандаасап итини билбэккин дуо?» диэбиттии тутунна. Ордуосап этиэххин эттиҥ, Ханчаайап ыйытта. «Чэ сөп, билигин бүрүө чилиэннэрин барыларын истиэхтээхпит. Ол эрэ кэнниттэн сөптөөх быһаарыныы ылыныахтаахпыт. Инньэ гыныахха, Мандаасап сөбүлэстэ. Сааскы ылааҥы күҥҥэ Уйгулаана уруккутунааҕар кэҥээн, нэлэһийэн, улуутуйан көһүннэ. Тунаа маҥан хонуу үрдүнэн дьэргэлгэн дьиримнээтэ, салгын балачча итийдэ. Ферма ыанньыксыттара күн уһаан таһырдьа тахсан салгыҥҥа чэччийэ таарыйа, тиэргэннэрин ыраастыы сырыттылар. Алааналаах Туйара оскуолатааҕы сылларын санаан сырсыакалаһа оонньоотулар. Онто Тотуоналаах Маайа кыргыттар оҕолуу мэниктииллэрин, дьоллоохтук күлэллэрин истэн аа-дьуо ону-маны гыннылар. Тотуона икки ый иһигэр кырдьыбакка дылы буолбут. Ыас хара аһыгар онон-манан үрүҥ көмүс баттахтар быкпыттар. Үлэлэригэр табыллыбакка улаханнык эрэйдэннилэр. Ону ааһан үлэни тохпут, улахан хорумньуну таһаарбыт аатырдылар. Дьыала итинэн эрэ бүппэтэ. Кинилэр куһаҕан үлэлэрэ содуллаах буолла. Каганы үлэтиттэн уһуллулар, кини оннугар омоону анаабыттар. Исполком председателэ Ордуосап хоромньуну таһаарбыт дьону эппиэккэ тардарга, төлөттөрөргө эппит. Тотуона ону санаан үөһэ тыынна. Төһөтүн да иһин Каган үчүгэй киһи этэ. Кинилэр хам-хаадьа саҥарсыбаттара, этиспиттэрэ аахсыллыбат. Дьиэ иһинээҕи кытыйа-хамыйах кырбаһыыта буоллаҕа. Хата, төттөрүтүн итэҕэйсэр, убаастаһар буолан ону-маны хабырҕастылар ини. Онно туох да куһаҕан суох. Оччоҕо хата иккиэн тыыннара тахсар, астынар быһыылаахтара. Ону баара хаарыан киһини түһэн биэрэн уһултардахпыт. Каган хахтарыгар хорҕойон олорбуппут ааста. Саҥа директор эдэр киһи. Кини биһигини атаахтаппата чахчы. Сокуон хараҕынан сылдьара буолуо. Тотуона, бу эн хайа дойдуга сылдьаҕын? Маайа дьүөгэтин тоҕоноххо аста. Туох санаатыгар ыллардыҥ? Көр эрэ, ол туох буолбут киһиний? Алааһы ортотунан барар суол устун биир киһи сүүрэн тэбэн иһэр. Аргыый аҕай хоннохтоохтук уурталаан, уһугунан дугунан тэппит атаҕын кубулуппат. Сотору тохтуур ини диэбиттэрэ киһилэрэ тэтимин ыһыктыбат, хата төттөрүтүн эбиэх быһыылаах. Ити туох буолан ыкка дылы дэгэйэ сиэлбит киһиний? Тотуона чарапчыланан көрдө. Бай кэнниттэн биир сыарҕалаах аттаах киһи бөтөрөҥүнэн түһэрэн иһэр. Көрбүттэрэ сыарҕалаах ат бөтөрөҥнүү сатаан баран улам хаалан кэлин хаамыынан айаннаата. Оо, көлөөх ат эбит, Туйаара кэлэйдэ, сатыы киһини сиппэт, сэрэниҥ, хотуктар иирээкини дуу, күрүөйэҕи дуу эккирэтэн иһэллэр быһыылаах, Маайа идэтинэн дьээбэҕэ тилиннэ. Киһини куттаама, Алаана алаа хараҕын симириҥнээтэ. Спортсмен буолуо, бөһүөлэктэн эрчиллэ сырыттаҕа. Бу кыыс тылын, Маайа сөхтө, биир көһү быһа сүүрэр киһи баар үһү дуо? Итиннэ диэмэ, Алаана саба саҥарда. Марафонецтар оннооҕор түөрт көстөн ордукка сүүрэллэр. 5 километр туоралаах сири сүүрүк киһи тэппит атаҕын кубулуппакка туораата. Сотору спортивнай таҥастаах киһи тиэргэҥҥэ сүүрэн киирдэ. Уҥа илиитин уунан ыанньыксыттары эҕэрдэлээтэ, ыанньыксыттар көрбүт харахтарын бэйэлэрэ итэҕэйбэтилэр. Сүүрүк киһилэрэ саҥа директор эбит. Кини кэнниттэн мелиоратор, инженер алаастыыр кэллэ. Атын сэргэҕэ астаран баран баайа да барбата. Дьэ, сүөһү бөҕөтө, инженер кэлэйэн атын сапсыйан кэбистэ. Тотуоналаах Маайа кыргыттар диэки көрөн баран, ордугу хоһуну саҥарбыттарыттан кыбыстан, тылларын быһа ытырдылар, сэмэлии төлөтө кэллэхтэрэ дии санаатылар кинилэр. Олорбуппут оччо, сылдьыбыппыт сыччах. Кэпсиэҥ, омоон үрүҥ былаатынан көлөһүнүн сотунна. Суох, эн кэпсиэ, Тотуона сиэр быһыытынан хардарда. Бу туох буолан сүүрэ сылдьаҕын? Ити бэйэм сүһүөхпүн тэнитэр быһыым, омоон өйдөөбүттүү мичээрдээтэ. Киһи барыта туох эмэ кыдьыктаах буолар, мин сүүрэрбин сөбүлүүбүн, ону баалаамаҥ. Баалаамаҥ диир ээ, Тотуона иһигэр кыһыйа санаата. Сүһүөххүн тэнитээри эрэ кэлбит үһүгүөн. Биһигини эппиэккэ тардан совхоз үлэтин тупсара кэлбитин чахчы ини. Бары даҕаны саҥа директоры истэригэр сиилии санаатылар. Төһө даҕаны спортсмен буоллар, туох буолан сатыы сүүрэ сырытта, хайдах эрэ астыга авторитета суох. Каган буоллар ыга киэргэнэн, хаалтыстанан баран газик массыынанан куйаардан кэлиэх этэ. Өтөрүнэн истиҥ кэпсэтии тахсыа суох курдук буолла. Хата нуо харанайдаах үгүлээт тракторынан от тиэйэн кэлэн абыраатылар. Саҥа директор тугу да иҥэн-тоҥон ыйыталаспата, барытын уруккуттан билэр, өйдүүр курдук туттар. Ону ааһан тугу да ыйа-кэрдэ, агитациялыы, сэмэлии, суҥхалыы барбата. Барыта киһи көһүппэтэх өттүттэн буолан таҕыста. Харанайы уонна Алаананы үөрэххэ бэлэмнэнэргэ эттэ. Харанай механизатор-электрик, онтон Алаана инженер буолан кэлиэхтээх диэтэ Оман чэй иһэ олорон. Ферма үлэһиттэрэ бары даҕаны дарбааннаах мунньахтарга хаарыллан, буруйдааҕынан ааҕынан кэри-куру буолан эппиэккэ тардыллалларын эрэ кэтэһэн сылдьыбыттара. Ону баара саҥа директор тугу-тугу диир, күлүү гынар дуу, өс киирбэх дьону элэктиир дуу? Туох диэн эттэххиний? Харанай кыһыйан саҥарда. Онтон таһаарбыт хоромньубун хаһан төлүүбүн? Оҥорбут буруйбун хаһан боруостуубун? Биир тылы эппэккэ, төлөбүрү да төлүүргэ, буруйу да сүгэргэ бэлэм олоробун. Этиэххит эрэ кэрэх. Бэрт үчүгэй, омоон мичик гынна. Ол аата биһиги тугу этэрбитин истэр буоллаҕыҥ дии. Истиминэ, Харанай аллара көрдө. Сокуон кытаанах, миэхэ төһөнү төлөттөрөргө уурдугут? Эн совхоз иннигэр биир төлөнө илик иэстээххин, диэтэ Омоон. Ол тугуй? Харанай дьиксиннэ. Үөрэниэхтээххин, Омоон кэҕис гынна. Онон бүтэр. Онтон били хоромньубут, буруйбут Харанай кэм да итэҕэйбэтэ. Биирдии бэйэҕит биэстии киһи үлэтин үллээн баран, эбиитин хоромньуну таһаарбыт курдук сананаҕыт дуо? Омоон ньилбэгин охсунна. Оннугун оннук да массыынаны алдьаппытым чахчы, Харанай кэм да буруйдаах киһи быһыытынан этэр. Ол иһин этэбин, аныгы өттүгэр массыынаны алдьаппатыҥ иннигэр үөрэн диэн, ол баар эн иэһиҥ. Ким билэр, Харанай саарбахтаата, онтон буруйдаах киһини буруйуттан куотуннаран үөрэххэ ыыттаххына, эйигин Ордуосап кыайыа суоҕа дуо, эппит тылын таах хаалларбат киһи буолуохтаах. Эһиги Ордуосаптан куттанымаҥ, омоон уоскутта. Хоччоххой тириини имиттэххэ сымнааччы, хаҥыл аты айааһаатахха сыһыйааччы. Тыый, дьиэлээхтэр саҥа директор тылын-өһүн сөҕөн кэбистилэр. Дьэ, көрүөхпүт, ким кими сыһытарын. Дьэ, көрүөхпүт, Омон эрэллээхтик сүбүлүннэ. Киһи эҥин-эҥини истэр, харанай сирэйэ-хараҕа сырдаата. Иэспин төлөөн, буруйбун боруостаан баран, атын үлэҕэ уларыйар, быһата, мантан атахпынан куотар санаалаах этим. Куһаҕаны санаама, Омоон остуолтан туран, тыаһа суох төттөрү-таары хаамыталаан дьэгэлдьийдэ. Кэскиллээҕи санаа, манна эһиги курдук бэриниилээх үлэһит суоҕа буоллар, оннооҕор ордук хоромньу тахсыах этэ. Инникитин да эбии ордук үчүгэйдик үлэлиэххит диэн эрэнэбит. Ол иһин эн үөрэниэхтээххин, Алаана оннугар атын кыыһы ыытыахпыт, онтон эйигин үс киһинэн солбуйуохпут. Уйгулаана өҥ сирдээх, элбэх киһилээх-сүөһүлээх унаар күөх улуу сыһыы. Кини көстөр бэйэтинэн эрэ буолбакка, утум-ситим ыаллыы хонуулардаах. Ол тухары үүнүүлээх, ходуһалаах, быйаҥнаах сайылыктаах. Бу сыһыылар икки өттүлэринэн Илин Сирээни уонна Арҕаа Сирээни диэн үрэхтэр алмаастаах Бүлүүгэ түһэллэр. Кинилэр үүнүүлээх хочолоро атыыр көҕөн хотоҕойунан курдук чээл күөҕүнэн сириэдийэллэр. Өҥ дьылларга бу үрэхтэр угуттааннар элбэх ходуһалары, сайылыктары нүөлсүтэллэр, онтон уһун курааҥҥа төттөрүтүн тулатынааҕы сирдэр сииктэрин иҥнэри тардан супту оборон ыланнар улаханнык хобдоҕурдаллар. Директор Омон мелиоратор, алаастыыр уонна механизатор хараннай буоланнар бу сирдэри кэрийэн көрө сырыттылар. Күндээдэ сайылыга өҥ сылларга олус тупсар, чээл күөҕүнэн сэриэдийэр, сир симэҕинэн киэргэнэр, онтон кураан сылларга кубарыччы хатар. Манна Каган өҥ сыллары баттаһа былыргы хаалбыт хотоннору сэлбийэн, эбэн-сабан кэҥэтэн, үүт ферматын тэрийбит. Хотоннор эркиннэрэ туу маһын курдук атыгыраабыттар, самыыр курдары түһэр буор үрүттээхтэр. Сайыҥҥы ардахтаах күннэргэ сүөргү олоҕу көрөҕүн. Хотон үрдүттэн буордаах уу таммалыыр, онтон аллара киһини сототун ортотунан сүөһү иигэ-сааҕа бырыы бадаран, тымныы тыал эркинтэн иҥнибэккэ курдары ааһар. Таһырдьа эмиэ тыал, самыыр иҥнибэт титииктэрэ кубарыччы хатан тураллар. Ол эрээри манна да аныгы үйэ сибикитэ эмиэ көстөр, ынаҕы массыынанан ыыллар эбит. Манна Каган сатабыллаах санаата өтө көстөр. Ночоото суох эргэ хотону туһанан, массыынанан элбэх ыанньыксыты солбуйан, элбэх барсы киллэрэр, инньэ гынан үлэ оҥорумтуотун үрдэтэр соруктааҕа буолуо. Онтон ыанньыксыттар былыргылыы кыараҕас түннүктээх, буор үрүттээх, муоҕа суох эркиннээх эргэ быраҕыллыбыт дьиэҕэ олорбуттар. Ортотугар эргэ билиитэ оһохтоох, эркини сырса дар мас ороннордоох, быыс эҥин диэн суох, эмиэ хоромньута суох уопсай дьиэ. Ол аттыгар кыракый тар ампаара баар, биир былыргы булуус үрдэ сиҥнэ сытар, манна астарын-үөллэрин уураллар. Күрүөлэр хаһааллара туруйа тоҥуутун курдук үйэтэ суох тутуулар эбит. Кэлин кураан сыллар буолаттарын кытта кини ферматын атын уулаах-хаардаах сиргэ көһөрбүт. Онно эмиэ хаарбах өтөххө олохсуйбуттар. Дьэ ити курдук Каган айылҕаттан сүөгэйин холбуйан, аһыҥа курдук өлгөмнөөх сиэн, бэйэтин эрэ үйэтигэр бэртик олороору үлэ оҥорумтуотун үрдэппит аатыраары соруммут. Омоон санаатынан үлэ оҥорумтуотун үрдэтии төрүтүнэн айылҕаны тупсарыы уонна киһи культуратын таһымын үрдэтии буолуохтаах. Ону хайдах ситиһиэххэ сөбүй? Ити туһунан эн туох дии саныыгын? Омоон мелиоратор алаастыыртан ыйытта. Намыһах сирдэри илин сиэрээнини уонна арҕаа сиэрээнини быһыттаан ууну халытыахха уонна сири нүөлсүтүөххэ сөп, алаастыыр уруккаттан саныыр санаатын эттэ. Ити туһунан мин уруккаттан былааннаах этим. Онтум хайаата? Таах хаалбыта. Ол тоҕо? Кыгаан ону ороскуота элбэх буолуо диэн ылымматаҕа. Ол былааҥҥын кэпсээ эрэ. Илин сирээни үрэҕин быһыыттаан кэбиһэбит, аластыыр ол быһыт ханан оҥоһуллуохтааҕын ыйда. Оччоҕо сааскы халаан уута үрэх тардыытыгар баар кууран-хатан турар алаастары угуттуур. Ийэ буор илгэлээх сииги иҥэриммитин кэннэ бу ууну самыылаан түһэрэн кэбиһэбит. Ол түмүгэр бу алаастар чэлгийэ көҕөрүөхтээхтэр, өҥ күөллэр үөскүөхтээхтэр. Үрдүк кырдал сирдэри нүлсүтэр сатаммат дуу? Суох, онно уу кыайан тахсыбат. Оччоҕо сирбит аҥара уруккутун курдук таах хаалар буоллаҕа. Ону хайыаххыный? Омоон санааҕа түстэ. Сир барыта туспалаах. Соҕуруу дойдуларга самыыр халлаантан түһэр, онтон биһиэхэ сирбит аллараттан нүөлсүйэр тоҥ буор ирэн сири сиигирдэр. Үөһэттэн түһэр самыыр олус аҕыйах. Биһиги самыырбыт кызыл кум кумах куйаарыгар түһэр ардах саҕа. Ол иһин биһиэхэ мэлдьи тоҥ буор суоҕа буоллар, сирбит барыта кумах куйаар буолбута ыраатыах этэ. Оччоҕо биһи үрдүк, кырдал сирдэри хайдах нүөлсүтүөхпүтүн сөбүй? Били манна тоҥ буорбут туһалаарай? Ылыҥ эрэ, бу кырдалга хоруута хаһыҥ. Омоон аргыстарыттан көрдөстө: «Ол тоҕо? Ылыҥ хаһыҥ, ол туох тиэтэлэй, идея тиэтэтэр, биир үчүгэй санааҕа кэллим» Алаастыырдаах Харанай хоруу хастылар, үрдүк кырдал сиргэ дьэ итинтэн туох тахсар Хас да сиргэ хоруу хастылар, кэлин бастакы хорууларын эргийэн көрдүлэр, арай хорууга тоҥ буор ирэн уу тахсыбыт. «Көрдүгүт дуо?» Омоон аргыстарыттан ыйытта. «Көрөн, тугу көрдүгүт?» Хорууга тоҥ буор ирэн уу халыйбыт. Алаастыырдаах Харанай бииргэ хоруйдаатылар. «Итинтэн туох түмүгү оҥоруохха сөбүй?» Омоон ыйытта. «Ким билэр?» Харанай саарбахтаата. «Онтон эн тугу диигин?» Омоон алаастыыртан ыйытта. «Тоҥ буор ирдэҕинэ уу тахсар эбит. Дьэ оннук, ити биһиги сирбит туспата. Ону сатаан туһаныахтаахпыт», Омоон оонньуу-күлэ таарыйа эттэ. «Ону хайдах?» Харанай төттөрү ыйытта. «Алаастыыр эмиэ туох да түмүгү оҥорботуҥ дуу?» Омоон мелиоратор диэки көрдө. Итинтэн туох түмүгүн оҥоруохпунуй, алаастыыр мух-мах буолла, кырдал сири хоруунан нүөлсүтээри гынаҕын дуо? Оннук, Оман хап-сабар хардарда. Дьэ дьикти эбит, алаастыыр күлэн кэбистэ. Дьикти да, Оман эмиэ көр-күлүү курдук эттэ. Ол аата саҥа идея буоллаҕа дии. Онтон саҥа идея мэлдьитин туһалаах буолааччы. Ким билэр, мелиоратор эмиэ саарбахтаата. Киһи күлүөн да, кэрэхсиэн да курдук, арай уопут оҥорон көрбүт киһи, хата инньэ диэ, омоон үөрдэ. Айылҕа элбэх кистэлэҥнээх, ону арыйдахха биһиги сирбит уйгу-быйаҥ ойбоннон буолуохтаах. Нэдиэлэ буолан баран көрбүттэрэ, били хорууларын модьоҕотугар күөх от үүнэн бытыгыраан тахсыбыт, куура хаппыт кырдалга ытыс саҕа кэнчээри чэлгийбитэ киһи хараҕын ыраахтан тарта. Ити аата тугуй? Омоон эмиэ били аргыстарыттан ыйытта. Ити аата биһиги сирбит ким да уохтаах, үүнээйини биэрэр кыахтаах эбит. Сир бэйэтэ бэйэтин нүөлсүттэҕэ дии. Айылҕаны аҥардастыы халыыр сатаммат, оччоҕо кини кэхтиэн сөп. Ол курдук киһини күүһүн таһынан үлэлэттэххэ, кини ыалдьыан, өлүөн сөп. Хата ити кырдьыкка маарынныыр, Харанай чэрдээх илиитин көрүннэ. Мин утуйдахпына эрэ сынньанарым, ону даҕаны уубун ханна утуйбат буоларым. Ол эрээри онно туох куһаҕана баарый? Куһаҕаннаах, омоон итэҕэтиилээхтик эттэ: «Эн үлэттэн салҕан, атын сиргэ куотар санааҕа киирбит этиҥ буолбат дуо? Айылҕаны харыстыыр кэриэтэ, Киһини эмиэ харыстаныахтаах, киһи үлэлиирин таһынан билиитин баайыахтаах, культуратын үрдэтиэхтээх, оччоҕо киниэхэ эбии күүс киириэхтээх. Быһата, үлэтин таһаарыыта үрдүөхтээх, ол иһин харанай механизатор үөрэҕэр барыахтаах. Айылҕа уонна киһи биир тыыннаахтар, кинилэргэ кэмигэр тыын уган биэрбэтэххинэ, күүстэрин-уохтарын барытын ыган ыллаххына, өллөхтөрө ол дии, Харанай дьиэтигэр киэһэ эргилиннэ. Салгыҥҥа сылдьан элбэх кэрэхсэбиллээҕи истэн, сынньанан, сэргэхсийэн кэллэ. «Хайа, доҕор, саҥа директор туох тыллаах-өстөөх киһи эбитий?» Тотуона ыйыталаһа тоһуйда. «Үчүгэй тыллаах-өстөөх, өйдөөх-санаалаах киһи быһыылаах». Харанай бэрт минньигэстик аһыы-сии олордо. «Бай!» Тотуона соһуйда. «Ол кини эйигин тугунан абылаата? Оттомо суох мэник-тэник киһи буолбатах дуо? Ордук хоһу тыллаһыма, Харанай кэргэнин диэки сэмэлиирдии көрүтэлээтэ. Сүрдээх киһи быһыылаах, биһиги кыгааммытыттан чыҥхатын. Ол тугунан? Тотуона кэм да итэҕэйбэтэхтии тутунна. Сүүрүгүнэн, быһыйынан дуо? Киһини сэнээмэ, сэнээбиккиттэн тотуоҥ, Харанай хаһааҥҥытааҕар да ордук чобуотук хардарда: «Үчүгэй былааннаах, сытыы өйдөөх, көнө сүрэхтээх киһи эбит, онон эн билбэт киһигин быһа-хото саҥарыма, күлүү-элэк оҥостума, тиэтэйимэ, көрөн-билэн иһиэҥ. Тылыҥ кыһыйбыт буоллаҕына, миигин буруустаа, хата ону эйиэхэ уһуннук халбыраттара олоруо суохпун, үөрэххэ барабын. Бай, хата бу харанайым хайдах буолан кэллэ, Тотуона Маайа диэки ыйытардыы көрүтэлээтэ. Олох эдэригэр түһэн кэлбиккэ дылы, Маайа мичээрдээн кэбистэ. Сайдыы сабыдыаллаах баай тииһимнэлээх, Бүлүүтээҕи ГЭС сыыйыы тимир утаҕа аар тайҕанан арҕаран Бүлүү өҥ хочолоругар сыыйыллан кэллэ. Үрдүк күрүүлээх, утах, тимир тирэхтэр, үрдүк мастары, адаар хайалары, угут өрүстэри үрдүнэн атыллаан Уйгулаанаҕа кэллилэр. Ыанньыксыттар Ымычаан инженеры ыгылыттылар. Бэлэм электричествоны холбооҥ, илии үлэтин чэпчэтиҥ, дьиэни-уоту чэбдигирдиҥ диэн буолла. Онуоха инженер электричество эргэ утаҕын саҥанан солбуйуллуохтаах, ол иннигэр элбэх электрик үлэлиэхтээх, элбэх бириэмэ наада буолуохтаах диэн быһаарда. Онтон туһа тахсыбата. Дьахталлардыын эр дьоннуун бары өрө туран кэбистилэр. Бириэмэни тардымыахха, баар күүһү туһаныахха. Онон-манан сылтаан кириэс охсунумуохха, электричествоны эргэ утахха холбуохха. Баччааҥҥа диэри син электричество уотунан туһанан олоруллубута. Ымычаа маннык үөрүүлээх кэмҥэ бар дьон санаатын утарыан баҕарбата. Иһигэр дьиксинэ-дьиксинэ электричество үрдүк күрүүлээх утаҕын эргэ утахха холбоон боруобалаан көрөргө быһаарынна. Уот тардыыта туох эмэ дьэктээх буоллаҕына, онон сылтаан аккаастанарга сананна. Күнүс ынах ыамын иннинэ ферма сэбиэдиссэйин кытта эргэ утахтары көрдүлэр, ыыр аппараттары бэлэмнээтилэр, барыта бүтүҥҥэ, барыта баарга дылы. Ымычаан үрдүк күүрүүлээх электрическэй утаҕы ферма эргэ тардыытыгар холбоото. Хотон иһигэр, олорор дьиэҕэ сып-сырдык уот тырымнаата. Электрическэй насоһу холбообуттара эмиэ бэрт үчүгэйдик үлэлээтэ. Иһинээҕи электрическэй тардыылары кэрийэн көрдүлэр, балачча кэтэстилэр. Барыта үчүгэй курдук. Ыанньыксыттар күнүскү ыамы ыыр аппараттарынан ыырга бэлэмнэннилэр. Ол икки ардыгар Ымычааны директорга ыҥыттардылар. Кини бэрт тиэтэлинэн совхоз киин уһаайбатыгар барда. Ыыр аппараттар бэрт үчүгэйдик үлэлээн, ыанньыксыттар үөрүүлэрэ-көтүүлэрэ үрдээн, ыамнара ортолоон эрдэҕинэ өһүөлэр устун уот моҕойдор түллэҥнии-түллэҥнии субуруҥнастылар, кэҥэрдии сыта саба биэрдэ, иэдээн буолла, Умайда, уот барда. Ыксаабыт ыанньыксыттар ыһыыны-хаһыыны түһэрдилэр, улахан уолуйуу буолла. Ынахтар ыыр аппараттарын төлүтэ тэбиэлии-тэбиэлии аһаҕас аанынан таһырдьа ыстаннылар. Уолуйбут дьоннор тугу да гыныахтарын булбакка түннүгүнэн куоттулар. Өр-өтөр булбакка хотон түннүктэринэн хара буруо түрдэстэ-түрдэстэ төлүтэ сөтөлүннэ. Онтон хотон эркинин быыһынан кыһыл төлөн иҥсиэлээхтик салаамахтаата. Сотору сайыҥҥы курааҥҥа сахсыччы хатан турбут хотон кутаа кулуһун буолан өрө уһууран таҕыста, уот моҕой курдук халлаан диэки эриллэҥнээтэ. Ыанньыксыттар тугу да гынар кыахтара суох буолан тула сүүрэ сылдьан былдьаабыт былаҕайга абаккаланаллар, үрдүк халлааҥҥа сутуруктарынан суоһурҕаннылар. Сотору суостаах уот сөҕүрүйэн, күлүнэн-көмөрүнэн унаарыйда. Бу абакканы сүтүкэни Тотуона күл саҕынньаҕынан бүрүллэн, күрэҥсийбит баттаҕын тарбаҕынан сыыйталаата. Бу аана суох алдьархайы, иитэ суох иэдээни, ол иһин этэр буоллахтара, оломун билбэккэ ууга кииримэ, сатаабат аата сата баһын тардыма диэн, ыксаан ыт буоллахпыт, тиэтэйэн тэбилиннэхпит, билиитэ суох буолан Бэтиннэхпит, сатабыла суох буолан саахаланнахпыт, эргэ тэрилгэ эрэнэн иэдэйдэхпит, хата сүөһү өлбөтө, киһи дэҥнэммэтэ. Эргэ хотон умайда да, ынах ыама харгыстаммата. Омоон хантан эрэ ыыр аппараттары аҕалтарда, онтон Ымычаан хатыҥ чараҥ хахтарыгар аһаҕас сиргэ сургуй оҥоттордо уонна ынаҕы электричествонан ыаһыны тэрийдэ. Инньэ гынан быстах күчүмэҕэйтэн сотору таҕыстылар. Ол эрээри алдьархай таах хаалбата. Райком бастакы секретара Ханчаев, исполком председателэ Ордуосов тахсаннар уот барбыт биричиинэтин быһаарыстылар, уоттан куотунар дьаһаллары күүһүрдэргэ ыйыы-кэрдии биэрдилэр уонна омоону райком бюротугар бэйэтин үлэтин туһунан отчуоттууругар соруйдулар. Үлэһиттэр ортолоругар сэрэхэдийии, сибигинэһии буолла. Омоон силлибэт сириттэн ыллардаҕа буолуо. Каганы оннооҕор икки ынах дэҥнэммитигэр устубуттара. Омоон бастаан директор буоларыгар оту-маһы ортотунан тыллаһар, оннооҕор Ордуосап омуна тостуохтааҕын туһунан этэрэ: «Дьэ, билигин ким омуна тохтуур?» Киэҥ ыҥырыылаах райком бюрота буолла. Онно эмиэ Мандасов кэлбит. Омоон отчуотун иһиттилэр. Кини онно айылҕаны байытар, дьон олоҕун тупсарар, культурнай таһымын үрдэтэр, онно олоҕуран аһы-үөлү дэлэтэр, бэйэҕэ турар сыанатын чэпчэтэр, үлэ оҥорумтуотун көтөҕөр туһунан совхоз уон сыллааҕы былаанын кэпсээтэ. Чугастааҕы соругунан механизированнай хотоннору, үлэһиттэр олорор дьиэлэрин тутууну туруоруммут. Отучча киһини механизатор, электрик, мелиоратор, инженер үөрэҕэр ыыталаабыт. Атын ааһан иһэр үлэтин араас итэҕэстэрин-быһаҕастарын тустарынан таарыччы эрэ этэн ааста. Бүрүө чилиэннэрэ саҥа директор отчуотуттан улаханнык ороһуйдулар: «Бу туох дойҕохтооһунай, отчуот итинник үһү дуо?» Мунньах дьоно отчуокка хайдах сыһыаннаһара кинилэр сирэйдэрин-харахтарын сиэркилэтигэр ырылыччы көһүннэ. Сорохтор дьэ бэйи кэһэтиллиэ диэбиттии эр хааннарын киллэрдилэр, дьэбин уоһуйдулар, онтон атыттар бу киһиттэн итинтэн атыны көһүтүллүбэт диэбиттии ахсарбатахтыы ымаҥнастылар. Арай Мандаасап туох да иҥэ-дьаҥа суох дьон тылын-өһүн истээри бэрт болҕомтолоохтук туттан олордо. «Эн манна отчуоттаатыҥ дуу эбэтэр бэйэҥ санааҥ туһунан дойҕохтоотуҥ дуу?» Ордуосап омоон диэки хатыылаах хараҕынан көрүтэлээтэ. «Мин кыайан өйдөөбөтүм. Эн кыайан өйдөөбөтөххөр мин буруйум суох», омоон хап-сабар хоруйдаата. «Күлэҕин дуу?» Ордуосап сирэйэ уруккутунааҕар ордук боруорда, мэктиэтигэр будьурхай баттаҕа өрө күүрдэ. Тиһэҕэр ким күлэрин көрүөхпүт. Бэйи тохтооҥ, Ханчаайа быһа түстэ. Этиһимиэххэ, дьыаланы быһаарыахха. Омоонтон ыйыталаһыы буолла. Онтон да омоон толлон турбата. Ууһут сылгы ууга умсугуйбуттуу киирэрин иҥнигэһэ суох эппиэттээн истэ. Эн үлэлээбит кэмҥэр алта ый устатыгар хаһаайыстыба барыыһа уонна рентабельноһа төһө үрдээтэ, намтаата? Ол туохтан таҕыста, онно ким буруйдааҕый? Ол барыта Каган куһаҕан үлэтиттэн таҕыста. Итини истээт мунньах дьонноро көрдөөхтүк күллүлэр, өйдөҥнөһө түстүлэр. Ол хайдах? Каган билигин совхоз директорынан үлэлээбэт ээ. Кини билигин эргиэн тэрилтэтин салайааччытынан үлэлиир. Кини бу олорор. Онтон кини совхоһу салайбыта, күннээҕинэн олорбута. Кэскилин көрбөтөҕө, айылҕа быйаҥын сөбүлээн туһаммыта, сүөгэйдээн ылбыта. Ол түмүгэр айылҕа тупсарын оннугар кэхтибитэ. Хаһаайыстыба эмиэ кэхтэр кэмэ кэлбитэ. Ол иһин мин айылҕаны байытарга, дьон олоҕун тупсарарга, хаһаайыстыбаны сайыннарарга кэскиллээх үлэни саҥа саҕалыырга күһэлинним. Ол барыта үп-харчы элбэхтик тутуллуутун эрэйэр. Онтон тэптэрэн кэлэр сылларга хаһаайыстыба барыыһа уонна рентабельноһа инникитин да түһэрэ саарбаҕа суох. Дьэ үөртэ, Ордуосап эҕэлээхтик күллэ. Эн үлэни тохпуккар атын киһи буруйдаах дуо? Хотонуҥ умайбытыгар ким буруйдааҕый? Эмиэ Каган, Оман бэрт итэҕэтиилээхтик чаҕылытта. Мунньах дьоно эмиэ күллэ, олус сөхтө. Хайа бу туох буолбут киһиний? Каган биир кэмҥэ күллэ даҕаны, абатыйда даҕаны. Хаппыт маска хаан аҕыыр диэн ити буоллаҕа. Каган өр сыллар усталарыгар кадры бэлэмнээбэккэ, бэйэтин миинигэр буһан олорбута. Омоон салҕаата. Уйгулаана ферматын совхоһу бүтүннүүтүн электригэ суох хаалларбыта. Быһата, кини совхоһу ыарахан быһыыга-майгыга тириэрдибитэ. Ол түмүгэр мин кадры бэлэмнээһиҥҥэ күүскэ ылсарга күһэлинним. Элбэх киһини үлэттэн устан электрик, механик, механизатор, инженер үөрэҕэр ыыталаатым, инникитин да ыытар санаалаахпын. Оччоҕо үлэни аһаҕас хааллараҕын дуу? Бу сырыыга Ханчаайап эмиэ улаханнык соһуйда. Барбыт дьон оннугар үлэһити хантан ылаҕын? Көмөлөһүҥ, Оман хапсабар көрдөстө. Ыччаты аҕалыҥ, онтон атын буоллаҕына тастан дьону наймылаһарбар тиийэбин. Ханчаайап оннуттан туран дьону кэрийэ көрүтэлээтэ уонна ыйытта: «Кимиэхэ туох этии баар? Миэхэ баар», Ордуосап ойон турда. Омоон тылын-өһүн иһиттигит, барыта өйдөнөр суол. Кини отчуотун истэн баран биир эрэ түмүккэ кэлиэхпитин сөп. Омоону үлэни тохпутун иһин үлэтиттэн босхолуурга уонна кытаанах партийнай миэрэҕэ тардарга. Мунньах саҥата суох иһийдэ. Ханчаайап, дьэ, хайыыбыт диэбиттии Мандасов диэки көрдө. Мин совхоз дьыалатын омоон үлэтин кытта билсэ иликпин. Бүгүн эрэ кэллим. Коммунист дьылҕатын райком быһаарар. Бүрүө чилиэннэрэ туох дииллэрий? Бүрүө чилиэннэрэ эмиэ саҥата суох чуҥкуйдулар. Улаханнык саараатылар. Отчуот да олуона, сэмэ да хабыр буолсу. Омоон, туох этэрдээххин? Ханчаайап сэмэлэнэр киһи диэки көрдө. Кытаанах партийнай сэмэнэн киһини үлэттэн устуунан үлэни көннөрүөххүт суоҕа. Омоон олус соһуйбакка туран чобуотук эттэ: «Миэхэ атын этии баар. Совхоз үлэтин аныгы научнай-техническэй сайдыыга сөп түбэһиннэрэн уларыта тутарга уонна маҥнайгы хардыы быһыытынан биһиги былааммытын биһирииргэ». Ордуосап омоону ситэ этиппэккэ ойон турда: «Бу туох буолбут сирэйэ-хараҕа суох киһиний? Совхоз урут барыыстаах уонна рентабельнай хаһаайыстыба этэ, онтон билигин олох сатарыйда. Ити баар эн үлэҥ. Дьиҥэр, эйигин холуобунай эппиэккэ тардыахха баар. Итиэннэ эн биһиэхэ туох былаанын биһирэттэрээри гынаҕын? Хотон умайбыта дуо? Онно ким буруйдааҕый? Барытыгар эн. Бэйи тохтоо болҕой, Ханчаайап Ордуосабы дьарыйда. Онон онуоха-маныаха диэри биир этии киирдэ. Ордуосап этиитэ: «Мин санаабар итини маннык уларытан киллэриэххэ». Омоон эппиэтэ суоҕуттан уонна дьалаҕайыттан совхоз хотоно умайбытын, улахан хоромньу тахсыбытын иһин киниэхэ сэрэтиилээх быыгабар биэрэргэ. Итинтэн атын этии баар дуо? Суох, оччоҕо куоластыыбыт. Бүрүө чилиэннэрэ саҥата суох куоластаатылар, бастакы олус хабыр этии арыый сымнаабытыттан астына санаатылар, бадаҕа. «Омоон, өйдөөтүҥ дуо?» Ханчаайап Омоон диэки хатыылааҕынан көрдө. «Сыыстараҕыт, Омоон билигин да уолуйбата. Дьаһамсыйаҕыт, совхоз хаһаайыстыбата сатарыйбытыгар биһиги бары буруйдаахпыт. Манна биир киһини уган биэрэр сатаммат. Ол дьыаланы көннөрүө суоҕа. Хата, ол оннугар совхоз кэскилин туһунан дьаһалла ылыаҕыҥ. Ол туһунан мин былааммын истибиккит. Миэхэ бириэмэтэ аҕалыҥ, оччоҕо мин Уйгулаананы уйгу-быйаҥ ойбонунан оҥоруом. Түксү, манна кураанаҕынан куолулуур сир буолбатах, Ханчаайап быһа-хото эттэ. Биһиги эн үлэҕин дьүүллэһэбит, онтон атын былааны буолбатах. Тиһэҕэр Мандасов тыл ылла. Коммунист үлэтин райком сыаналыыр, онтон райком үлэтин обком. Сотору обком бюротугар маннааҕы райком үлэтэ көрүллүөхтээх, омоон онно эмиэ ыҥырыллаллара буолуо. Онон оройуон хаһаайыстыбатын кытта миэстэтигэр билсиэхтээхпит. Бастатан туран, Оман салайар совхоһун кытта. Оман Мандасапка уонна Ханчаайапка хаһаайыстыбатын сирин-дойдутун бэйэтинэн көрдөрдө, быһаарда. Ол тухары кини айылҕаны байытар уонна дьон олоҕун тупсарар наадалааҕын туһунан дакаастаан таҕыста. Онуоха бастакы хардыынан кини былаанын олоххо киллэрии буолуохтаах. Аны производство сүрүн хамнатар күүһүнэн электричество буолуохтаах. Омон бэрт сорунуулаахтык быһаарар. Вилюй ГЭС чэпчэки энергиятын тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга туһаныахтаахпыт. Ол иннигэр сөптөөх каадырдары бэлэмниэхтээхпит, дьон культурнай-техническэй таһымын үрдэтиэхтээхпит. Ол туһугар үлэни да, үбү да кэрэйэр табыллыбат. Айылҕаны байыттахха элбэх быйаҥы биэрэр, дьон культуратын үрдэттэххэ таһаарыылаахтык үлэлиир. Итини совхоз үлэһиттэрэ истэн баран сөҕө бэркиһии санаатылар. Киһибит дьүүллэнэн санаата түһэрин, алҕаһын көннөрүнэрин оннугар эбиитин дьорҕойбут дуу, ити аата баттаҕын утары эмириттэрэн баран эбиитин оноҕоһун ылаары гыннаҕа. Итинник сэрэйиилэр сотору тиэрэ эргийэн таҕыстылар. Обком уонна миниистирдэр советтара маннааҕы райком уонна совхоз директорын отчуотун истэн баран кини кэскиллээх былаанын биһирээтилэр. Киэҥ Уйгулаана эргийэр киинигэр уулаах былыт олорон ааһар улуу булгунньаҕа өрөһөлөнөн көстөр. Ол булгунньах үрдүгэр икки баараҕай тиит үүнэн тураллар, суоннар үс быластаан итэҕэһэ суох. Үрдүктэрэ, омоско көрдөххө, халлааҥҥа тиийэргэ дылы. Мутуктара даҕаны олус бөҕө-таҕа, модьу уһун буоланнар, ырааҕынан тайаан хойуутук үүммүт толуу туорахтарын уйумуна таҥнары намылыйан наскыйа силигилээн киэркэйэн көстөллөр. Маннык бэйэлээх баараҕай мастар лабаа-лабааларыттан кустуһан, бэйэ-бэйэлэриттэн эйэдэмнээхтик кэккэлэһэн, иллээх ини биилэри санаталлар. Кинилэр бииргэ үүнүөхпүт, өрөгөйдүөхпүт, ситиэхпит, силгилиэхпит, умса түһээри гыннахпытына сүүспүтүттэн өйөнсүөхпүт, иттэннэри түһээри гыннахпытына кэтэхпититтэн тирэһиэхпит диир курдуктар. Чуумпу күн тыаһа суох улуутуйа уоскуйаллар, намыыннык наскыйаллар, сиккиэр тыал түстэҕинэ сэмэйдик сипсийэллэр, онтон силлиэ эрэйдэҕинэ бастаан сэргэхсийэн, сэрэнэн-сэрбэнэн, кэлин улам-улам лабааларын-мутуктарын хамсатан, адаарыйан айманан, иһиирэн, илбиһирэн, суостаахтык суугунаан бараллар уонна төһө да күүстээх хахсааты, холоругу, тымныыны-чысхааны киэр үүрэллэр. Сайыҥҥы сыралҕан куйааска бу аарыма мастар күлүктэригэр сындалҕаннаах сырыыттан, сыралаах үлэттэн сылайбыт-элэйбит дьоннор сөрүүкээн абыраналлар, эттиин-сиинниин, өйдүүн-санаалыын уоскуйаллар, дуоһуйаллар. Норуот номоҕо этэринэн, илин сирээнигэ олохтоох улахан сирээни уонна арҕаа сирээнигэ олохтоох кыра сирээни диэн ини-бии бухатыыр дьоннор манна кэлэннэр өрүүтүн үллэ турар үүт чөллөрүүн. көлүйэни үөскэтээри элбэх сыл устатыгар сири хаспыттара үһү. Ол гынан баран кинилэр санааларын сиппэтэхтэр. Арай хаспыт сирдэрэ улуу булгунньах буолан баччааҥҥа диэри турдаҕа. Онтон билигин манна Вилюй ГЭС үрдүк күүрүүлээх электричествотын тимир тирэҕэ дьэндэйэн турар. Ити аата нууччалар уонна сахалар бары советскай норуоттар Бүлүү модун дьулусханын муоһалаан, халлаан уотун саҕан бар дьоҥҥо күүс-күдэх уган биэрдэхтэрэ, уйгу-быйаҥы олохтуурга көмөлөстөхтөрө. Норуот номоҕо этэринии, илин уонна арҕаа сирээнилэр уйгулаах уулара угуттаан тахсаннар Уйгулаана эбэ хотун хонууларыгар силбэһиэхтэрэ, ини-биилии кустуһуохтара, үрүҥ илгэни үксэтиэхтэрэ, күөх сирэми чэлгитиэхтэрэ, үүт чөллөрүүн көлүйэни үөскэтиэхтэрэ.